Tanga ngai lalo. Le Shine Dental. Hafia mai loa ila 575 Great South Road Manukahu. Telefoni 255 255. Shine Dental, your smile, our passion. E ya inga fapito. O fia tu factors yona nonga to pe uma. Ai asa tu per se fai paiponga. Pili laiti po oso fale motu. O le Trust Finance Mortgages ele ese to tonya lato brokers. Mana au noa le onwa o, falua lua, onwa lua tasi. Beta mai ane ile trustfinanceMortgages.com. E ya inga fapitoa. Trust Finance and Mortgages. Finance solutions you can trust. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Comes straight from
Liso tātou whawhiawhianga le tai au I lunga le tautua whai mala uranga le siwhanga le radio Samoa ta sinima vitolo a mo. Tātou pokalame le tai au fau le tai au nei o le aso whalaile. Ia, le o tātou au lia mai le tawalunga o le tautua mala uranga le radio Samoa ma le pokalame le Fiafia Mai. Pe on tātou mafuta ia I mai le aso ngafua si epa ia mai le nei aso mātango fie. Ia, ole, naua mai atu la unanga ma le tautua le sunga leo e tawai meni ma le tātou pokalame o le malu o le tai au pe ona usua ia le nei vai aso atoa le malu lu o le tau le vavi au se ia pa ia mai le nei tai au ia ai whaaptei le atua I le sunga le o ma le usua I ngā ruenga ia wala wale tautoi no le tātu wātinu tei fu I le atua la pui puinga ia wai vai le malu se le sunga le o le tai au I le tai au ma le tai au ia pe fu I le fionga ngal mana na tasa vai lua le la sa se lua pe ona ia le pokalame le nei tai au le te tawalunga fu ina le tautua a le malu o le tai au mo tātou ia ai malo lava lu su malo le sai malo le fa malo si tu te manga luanga pe on fengai mo le tatu wa tino o le tautua le Fiafia Mai tawalunga lana tautua mo le nei aso io e fa malo ma to e fa talo fatu le tatu wa tino le nei tai au fo malo le on sai malo le finau le wa tatu ye le nei as faleile ia e fa taia le loto I le tu le nei aso a mai mo tatu fa popo le to se fu mo tatu wola ia fa wa wina foi o tatu tiu te manga luenga pe ona vala wina I tatu le tua tonu la lu so le taia ia lo manu me uma le anga le o le tatu fa fo e pela le vi ingo fa manu mo fa ni tanga ia te ia wana le se no ia te tatu ele me foi no tatu tu e patpatia le yaso ia wa sida mai wo va ia tu le fo wa tatu fa so ni taia o le matango fia le tua ia te tatu fa te le tu maliva yaso atoa manu ia le tatu antino le se me fa le tonu a ye nei me sa tupu nei va yaso ia ai sa langona le ma fa no le tua ia te oi ma ia wa le olanga ma le se fuanga ni tatu te o tatu te ye o le te le yo fi ta ma fa ngata io e lu tawi nai tanto fa te le tua o le lava manu io tatu ainga ia be se le tatu te mamtira ma tu mo to malawa fa felo ia tu tatu tua ia te tu asin sina ni fu tai au fo fa te mo tapo inga pe on tapo ai mai ai mo to malawa ia ngata fo I leo ni so ila to le daulo mafuta mai moto tangata matua so se vai ngolo e mau mai le tua le Fiafia Mai fa malo fa te ma vi ia le li ia te to se bal fa talo fa mal fa fedo e la finga luenga tofe le tua I sunga fa fenga mo to fa le tua le ngata fo ilea o afionga I patele to mo te sa o sunga fa fenga nga malolo manu malo I la to malolo mai mo nga luenga le li ia lo langolong so inicio to vine pa talo fa fo le proclame le Fiafia Mai le nei tai au fo ia bale to telefo tato le o mau mali tatu proclame ia malo le on sai aso falaile ai oka se malu sori talo si ia o makuru ngi va yaso mastau sui mo yeli tagu ia ai malu le on sa e se a fa tele tu lo na lo fo mo na ngale e fusu ia I mai winga le tau tu mau le lo fo le tua o lo tu mau au ma fano le li ia oi matato uma ia le utatu to e pat patiele le tai au Panga solo diso tatu pokalame le tatu fa malastino per masenei tatu les falaile io oka se malulu ta u al felo tatu fa malastino pena te bafuta mai ai ta pena mai la fa tatu fa malastino mo tatu le nei tai au ina ia mo ai se fasinga malosi o foi nei tatu fa vai de malulu e le pule le malulu o tatu e pule inga la tala foi le la ngai temi e tatu te la ngona le malili ma le malulu o le tunu pe me kako e wala vai ka ko pulu ia ai o le tau o le minoio lo tino ma fa ngai yo lo tino o ina te lo ai ele me te tau na fai e te lo ai foi voi si swing o lo malos ono venga tau o le fai o le fa marstino tau o le fai o le fa marstino mo tatou ya e au ngale mo tatou tamam tina matua le ngata foi leo le totelo tatou le naulo mafuta mai mo to malawa malo lava le mafuta mai Patalo vatu tatu pokalame niso tatu paanga nei tai rungo Facebook awane ngali atu share tatu pokalame ya wale sila fia fo niso tatu paanga la tu tere ilo le tautua le Fiafia Mai ya fa soat ya tatu pokalame lave lao umi malor se fo manuia kumori malor se fo manuia mari fo nei tai au tani fi nau Patalo vatu tatu pokalame nei tai au
le fatsima ina e puinui papatoi tavita sui fatau fatalofatu mai sile o Italia pa fawina tani yelu le fa imafita mai le pitonu au le o Tara fatalofati ya vai malo se fo lau le palonglo atu nei leone i America Samoa fatalofatu brother ale fa vai swai uso alofatu ya toi Mari fo ia fo tanga tapena tuai male tatu ta ele malo mo nei le oli Biu amosa fatalofatu fa tele mafita mai Pena fo ia di Dr. Fasavalu di awal fatalofatu ma lo se fo laudele mai la fo ia manaia ia le Paolo o la tu nei Samoa le tatu famalstino le alu nei taiao o le afal tatu famalstino ia o sai mai tanto o le alu tatu famalstino ia fa ia omi singa kako ku le fu ile singa ruelu nei taiao ia mo waisi si malos o le mea tāua ia musi si malos awa whaile e whamarastino ia mao ngā tere lea la alu tatu famarstino tatu foi tamam tina matua ia awal va vea lau ngaioi fai malie mai lava tatu ia ai mo tatu ia marolos ia awo ia ko fa va kiki ia awon in te fo bo so tane la toke o ka kale ia mo lo ka furu ale mana ia awon itu ai fa ngaioi ia tino la tu o vai mai lo fa lo check de ole e fai tatu famarstino no le malu lu ole tu fai si malu lu ia Falolo iluma tauau, falolo iluma, fapea, ia, angaya, tasi, lua, tolu, fa, ia, koi falolo iluma, tasi, lua, tolu, fa, ia, falo fapea, mafolo fapea, tasi, lua, tolu, fa, ia, fauilalo, tasi, lua, tolu, fa, ia, suide silima, tasi, lua, tolu, fa, ia, fao fapea, tas, lua, tolu, fa, ia, ulu moto, min milo I fafo, tas, lua, tolu, fa, min milo tolu, tas, lua, tolu, fa, ia, lunga, tas, lua, tolu, fa, mana ia, fa, lunga lima, tas, lua, tolu, fa, lima, hono, fitu, fa, iva, Sfulu ia alu tua tau au tas, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, vadu, iwa, sfulu alu luma tas, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, vadu, iwa, sfulu luma tas, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, vadu, iwa, sfulu falo taputawa lunga tas lua tolu fa lima falo langa vale tas lua tolu fa lima manaya ya alfabea tas lua tolu fa lima on fitu val iva sfulu ya falo lo masolo vai ya awane ya fa pio le vai luma vai tau fa salva nga vale tua ni teua e mingoi mingi le walo vai pe tinga se me tino tasi lua tolu fa lima ya fa pio tua le vale tua fa sa o tas lua tolu fa lima manaya penale vai nga vale fa pio luma fa salva tau le tua tas lua tolu fa lima ya tua tas lua, tolu, fa, lima. Falol va tomatau tas, lua, tolu, fa, angavale tas, lua, tolu, fa, ia luma, toso itua tas, lua, tolu,
fa ya alitua tas lua tolu fa mana ya ya falo lima fa tas lua tolu fa ngapale tas lua tolu fa kikitua tas lua tolu fa sidunga tas lua tolu fa mana ya to milo la ya milo tahu al fayo lo famastino ya mana ya lo tas lua tolu fa lima tas lua tolu fa lima ya lo pea tas lua tolu fa luma tas lua tolu fa luma tas lua tolu fa luma tas lua tolu fa utafa tas lua tolu fa luma tas lua tolu fa ya mana ya sele ma ngai le si meta ua teno fono for fali fe fa pe lima fa fe fa pe tas lua tolu fa lima on fit pa iva sfulu neva tas lua tolu fa lima on fit pa iva sfulu vai ta ua io fa pe fa marstino ya nga tele mo tatou ya maia ya de la ku ngai kako me va ve ya ul va ve fa tatou matua au ya lima tas lua tolu fa lima ono val iva sfulu tas lua tolu fa lima Som jeg kan se, jeg vil være, fik jeg i bær, ikke hun 4 måneder ser. Se folk er de her biler, jeg vil se for mig, jeg får det læge, jeg får aldrig lige for læse, ikke hun i bær, og det fik jeg ellers med. Se folk er de her biler, jeg vil se for mig, jeg får det læge, jeg får aldrig lige for læse, ikke hun i bær, og det fik jeg ellers med. Hej, jeg vil nok at lære, se for jeg kunne bære, kunne for sig, jeg kunne bruge, eller hvad lære. Se folk er de her biler, jeg vil se for mig, jeg får det læge, jeg får aldrig lige for læse, ikke hun i bær, og det fik jeg ellers med. Fik jeg mig i bær, hvis jeg vil være, se for mig, jeg får det læge, jeg får aldrig lige for læse, ikke hun i bær, og det fik jeg ellers med. Aya, avia, up, tas, lua, tolu, fa, lima, ono, fit, one, lima, skud, tas, lua, tolu, fa, lima, ono, fik mig i bær, one, fik mig i bær, se, jeg vil være, se for mig, jeg får det læge, jeg får aldrig lige for læse, ikke hun i bær, jeg får mig, fik mig i bær, se, jeg vil være, se for mig, jeg får det læge, jeg får aldrig lige for læse, ikke hun i bær, Tinggal, Maria. Ya, lela dulu nggak? Tahu? Tas, dua, tol, fa, lima, ono, fit, one, lima, tol, tas, dua, tol, fa, lima, ono, fit, one, lima, tol, tas, dua, tol, fa, lima, ono, fit, one, lima, tol, ogi, tas, dua, tol, fa, lima, ono, fit, one, lima, tol, tas, dua, tol, fa, lima, ono, fit, one, lima, tas, dua, tol, fa, lima, ono, fit, one, lima, skål. Aya, sabi fanga. Tas, dua, tol, fa, lima, ono, fit, one, lima, skål. Tas, dua, tol, fa, lima, ono, fit, one, lima, skål. Tas, dua, tol, fa, lima, ono, fit, one, lima, skål. Aya. Avia, dua, tas, dua, tas, dua, tas, dua,
kas, dua, kon, ba, lima, olo, fit, vat, lima, kon, kas, dua, kon, ba, lima, olo, fit, vat, lima, kon, kas, dua, kon, ba, lima, olo, fit, vat, lima, kon. Ya, le seki nga le amigo i ka koua, le seki nga. Yo mai ai, e favela ai lo kingo. Tas, dua, kon, ba, lima, olo, fit, vat, lima, kon, tas, dua, kon, ba, lima, olo, fit, vat, lima, kon, tas, dua, kon, ba, lima, olo, fit, vat, lima, kon, tas, dua, kon, ba, lima, olo, fit, vat, lima, kon, tas, dua, kon, ba, lima, olo, fit, vat, lima, kon, tas, dua, kon, ba, lima, olo, fit, vat, lima, kon, aya. Ya. Seki lunga, al-mahaba, kasi, sepulua, afi, kas, dua, ako nga nga, ya, sawi, jadi, kas, dua, ton, ba, lima, olo, pitu, malu, lima, sepuluh, kas, dua, ton, ba, lima, olo, fit, malu, lima, sepuluh, aya, kas, dua, ton, ba, lima, olo, fit, malu, lima, sepuluh, kas, dua, ton, ba, lima, olo, fit, malu, lima, sepuluh, aya, kasih ya, kasih checking ha, yoi, tas, dua, ton, ba, lima, olo, fit, malu, lima, sepuluh, kas, dua, ton, ba, lima, olo, fit, malu, lima, sepuluh, aya. Lalu kako vai lunga ia. Ngoi ya kulomar kako pesia. Lunga. Abale ya. Kas, dua, kon, ba, lima, olo, fit, vat, lima, son, kas, dua, kon, ba, lima, olo, fit, vat, lima, son, kas, dua, kon, ba, lima, olo, fit, vat, lima, son, kas, dua, kon, ba, lima, olo, fit, vat, lima, son, seki, vem vai, AUG, kas, dua, kon, ba, lima, olo, fit, vat, lima, son, kas, dua, kon, ba, lima, olo, fit, vat, lima, son, kas, dua, kon, ba, lima, olo, fit, vat, son, tas, dua, ton, ba, lima, olo, fit, vat, lima, son, seki, ya isi ngabai, Lalu kako pesi on kako kaimia. Ngoi kako. Fai mero fa balskingo peke sa fai no foa. Po la wheelchair, po le fea lava ke va to bai. Fa ngoro kingo. Malulu.
Aia. Alo, alo. Ja, sella kako el mingoi ja. Kau el mingoi. DJ Sua! Awe toloa,
You deserve. Ai mingo ai. Ke fa longo fo ia ese le manga ia. Langa ai kangwa fai male manga ia. Ia ke la longo fo ia longa kaua fa taua. Fa taua lo so, se kwa loiga. Fai au fika. Au ke pole fa liskaka kusape o ia kaka fa kia oe. Ya fai ya o ia ke loan be. Ma welo malosi. Ma welo soifua maloloina. Kasi. Kasi ya kako pesera a. Sei que la confika,
so mai lunga ma fata mi lo fai mai o tanga lue lue mai lo tino se so mai lunga ma fata mi lo fai mai o tanga lue lue mai lo tino fai o tanga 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 fai o tanga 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 Kumayo le musica, wasa ole afuma na ya le fama lo city no. Si va mai a wale fa vai fa lusi mai le po. Lalo mai lue mai magaia. Se wale kukue si va mai fa un ale bese mamma ole meanga au mai ai le faili. Ale ole ngo fa uma age wa e fali alo ai le fale le lava le si va so ai male fia ai o soy luma. O soy tua, eu soy luma, oh yeah. Se eu sou mai lunga, ma fata mi lo fai mai o tanga lue mai lo utino. Se eu sou mai lunga, ma fata mi lo fai mai o tanga lue mai lo utino. Fai o tanga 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 tanga. Fai o tanga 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 tanga. Malo, ya. Ono tatu teibi tapi na mal tatu free marketi. Ai, falo lo solo tino, falo lo bai. Kolu, kas, dua, kolu, lima. Ono, das, dua, sol, lima, ono, das, dua, sol, lima, ono, das, dua, sol, das, dua, sol, das, dua, sol. Down, das, dua, sol, das, dua, sol, das, total, dua, sol, das, dua, sol, das, dua, sol, das, dua, sol, maraya, dua, das, dua, sol, dua, das. Sol, dua, sas, dua, sol, dua, sas, dua, sol, sas, dua, sol, sas, dua, sol, ayah, wasau au, jadi, sas, dua, sol, ba. Das, dua, sol, das, dua, sol, ayah, bila, das, ya, das, ayah, dua, das, dua, sol, ayah, oka semangat, oka sek. Ayya, ya, jadi. Oka se manga yo le faafu, via le fa tele tua. Tele tua lita ya wa. Mo foi sia faafu. Vai na le manga ya kango fa taua. Usa foi petele choi matatu sumpa ai ki au pese na le fale, fa yelo fa malstino ma ria tele na e whaanga yo lu tino le marulu. Awa ki pala le marulu, awa ki pala le marulu, ki de ngai barili. Ona tatu taimi, ia, lewa taratu tatu leina, tolu fit taslima tolu. Tolu fit taslima tolu. Tatu telefoni leo, awa no atu mo tatu free market nei tayau. Ia, afa peise oloa, tuna mai le lunga tapu kalami, lewa awa no atu tatu leina. Ia, ai, tatu wonu tatu walai talofa. Alofa lava tia. Malo sifua. Malo se fua nei pao se wan on e ia u ia tonga fa tau fa mol mole.
Ai se tangata fia mana ia yo na bala au mai la ia ide o lua tasi. O valu lua o iwa valu o fitu. O lua tasi o valu lua o iwa valu o fitu ia tonga whaatau whaapun mole lava whaatai tia manuele aso. Malo whaatai manuele tai au. Tala pele tātou leina, mō tātou free market nei tai au. Ea, tātou oloa tu na mai talo wha. Sai fo manuia. Malo whaatai le, mafta mai ia sano mai mō tātou free market. Ia, ole e avanoa le lua potu mole. E te wai maali maro o na vili mai le ole. O lua fitu, wha valu, wha fitu, kasi wha. O lua fitu, wha valu, wha fitu, kasi wha, man wha ala lava. Ia, whaatai, manuia tai au, free market sano mai. Talo wha. Ia lopa, le sunga tia. Malo le sai mai, sai una mai. O siau, ma te tio le e lua pusa aisa le iai, o le pusa aisa tātia, o le ola le lei, ma le pusa aisa tū, o le ola le lei uma. Ia a papete manda mia se tasi o ia pusa aisa. Ia whapso tai mai au, i le o lua, o wha, tasi o tasi wha iwa lua o lua, o wha, tasi o tasi wha iwa lua o, ia po telefoni o loa tali o le o lua tasi, o valu fitu, valu olo fitu o lima, o lua tasi, o valu fitu, valu olo fitu o lima. Ia Malaysia por kala le fai ko Samoa tae fa talo ko Samoa tae o tae tapta por GAP si suma e sta ma po sa ko fa ma fa mai lo tino malulu sta go fiera vede ta ngata ia mal panikeke ia fa tai lava tia molo abanua i manuia i pupua ngaleaso malo fa tai ia le fa ku furi ma ke a mai mo bisi so mo ko ta mo bangi ke ya ta tu le nga talo fa Alo ke kia. ya malo sai mai E la mo vaole e fainga rua ku se lau rus furu. O lo le a kokoa m fai fo ionga. E ka si ari se iola. Ia o lo ia la mala wall unit cabinet le ai. O le e mafainga e se le top ke waia wipu ma ulo ma. Ia e nga le varu se furu ale o po ko la fo ilungo le marketplace. Ia ai ke le kaula ya ruai lunga. Ia le ko ko se manga mi ka ko le market. O lo ia mala o wit itale ia po le mo se le loinga le varu se furu ka la me fainga rua kuai pe a o lo le fo le wit ida o le ia mala o tu leia. O le meo le stima ho le po ai manga o ke le ala le e ofia ia ke po ai lu se furu ile stima nga ia manga o se si ia nga le ko se furu ka la me rua kuai. Ia o ke le fongi ke le la isi me ia mo le ngoa e vili mai le o rua kasi o ri mafa kasi o valukoru o rua kasi o ri mafa kasi o valukoru nga ka la nga ke manga o mia me ia vili mai fa mole kai ke kia. Palo whaftai, mani o tai au. Tatu whuri make tio la wano pia muli malo tatu watanu. Pa malo atu ni sio ila tio lo mafta mai ni whi vayanga o tai au. Malo no sai malo whut pale tito mga ruenga. To te li la tio na wanga ea tito ma whai waru whilima pia na masani e tatou. Talofa? Talofa, lenga tia tia. Ma, whai tuti whai lalo lalo talau? Ia, lea wei ka ho. Ia, salo mai tama wha mbori? O lo iai last week, total pieces, long one, but a small one, in good condition. Kasi microwave toaster, yeah, my silava mau. Me actually for ya, is assist the fina on all busy. O ano fo ilava lava o tamaiti matangata matua, women and men as well. Famon mole. Fafso tai mai fina ilan numero lea. O lua tasi, o valu tolu, tasi fitu, tasi ono valu. O lua tasi, o valu tolu, tasi fitu, tasi ono valu. Ilo nganga whaaloa whaftai molo o amanoa, God bless. Alo whaftai maria tai au. Ia whapena foi maria tai au. Te tasi minute talo le tula simatasi i a whapena se furi maketi no i minute le te wala mai ai. Pabalo atu ni tali mani pusa malo fa tele maftu mai io tau fa marstino talo fai sio si a cho
Ia lelei, me siringa wa e manuia wa e malolo mai whi awale ainga le lato whaalawe na whai. Ia alo whātu mo oe, ia whia whaina te mafuta mai ai. Ia, la wa alo whaisau whaamara skingo, ka alo whai ato, wa Fiafia wa uma whaalawe le ainga re koe ki ngainga whi awale ainga. Malo Joe, ia, marito telo la tolo mafuta mai runga tātu pakalame nei temi ole. Lelei temi le tai au, whaftai telo le mafuta mai runga tātu pakalame. Tātu wala muli muli marketi talofa. Talofa marasa ko mo tia. Talofa sano mai. Amul mole o afoia, ola usu ai lua usu pika fa iri mane marasa. Ia fia vakuru mane makeki po ila vai fia mga mai anga vili mai le ia kia u ile lua fitu lima o valu. Lua fitu lima o valu. Amul mole ate tia. Mawa lea tu so whafte maria tai au. Ia ka, right. Ia lelei, tasi le minuto tia nere tu la sumatasi, malatu tau lunga tātu pakalame tātu fili maketi. Pa malo atua le tātu watunu lei tai au, ila tu lesa tu ni mea la tu oloa. Ia, iei fo iniso la tunu, e vala au mai. Fai mai e au mai le oloa. Ai fiu e vidi atu. E fiu e vidi atu telefoni le au mai. A manatua la, tātou ia mai tātu oloa. Manatua ane lau telefoni ia sao numera, nei te ua iei se numera emisi, ia pe se fo telefoni le tu ni mai. Ai ta ua i ole au mai roa. Ai sa fo telefoni. Ai vai ngana mo ma fto mai tatu wa tunu te mo fa poponga tatu fri marketi i le vas fo. I lona sfalaile tatu telefoni ngana Britania. Radio Samoa. In this update, a meeting of foreign ministers has kicked off at the Pacific Islands Forum with a warning that cooperation matters more now than ever. News Talk ZB political reporter Ethan Griffiths is in Fiji. The meeting began with a prayer as the Marshall Islands foreign minister hurriedly removed a bag of sweets from his desk. Then came a message from Chair Baron Walker saying it has never been more important for the forum to be united. China will be hotly discussed today, with the forum yet to comment on China's missile test last month. ACT's leader is backing his ministers as the Prime Minister lets slip he's interested in a vote on MMP. Chris Luxon told News Talk ZB yesterday he's open to another referendum on the voting system if re-elected, last reaffirmed in 2011. He claimed he doesn't need another Yahoo or numpty from some other party round the cabinet table. David Seymour says ACT ministers have done a very good job and stand proudly on their record. I'm not worried about feelings, but I am worried about facts. If you look at people like Brooke Van Velden, Nicole McKee, Andrew Hogarth. New Zealand's housing crisis is no longer just about building more homes. A new Salvation Army report shows that housing stock grew by about 9% between 2021 and 2026, outpacing 5.5% population growth. But housing poverty, overcrowding and demand for social housing continues. Report author Alan Johnson says regional areas such as Southland, Gisborne and Hawke's Bay are increasingly facing gentrification issues. People are coming from out of town and buying up houses that were once rented, and the tenants in those places are losing access to housing. The government's being accused of interfering with professionals' ability to regulate their sectors. Otago University public health expert Peter Crampton's joined with two other academics to condemn changes by the Health Minister to medical and nursing council appointments. He says they're also alarmed at a recent amendment giving all Teaching Council member appointment powers to the Education Minister. Crampton says these ministerial relationships should stay at arm's length. That's news. In sport, former Kiwis captain Richie Barnett has declared tonight's round 23 NRL match against leaders Penrith as a must-win for the Warriors. They sit third on the table with 5 rounds of the regular season remaining. The Panthers have won 8 of the last 9 contests between the sides dating to 2021. Barnett's mindful of a psychological edge, especially heading into the finals. If they're going to be real contenders, they have to win this game. They have to find a way. They were so close last time, but close doesn't win your premierships. No. They need to seal the deal. Elijah Pepper's been rewarded for a dominant NBL basketball season. He'll be anointed the league's MVP today as his Wellington side prepare to face Southland away in Sunday's final. That's sport. I'm Malcolm Jordan. Radio
Samoa. Taslima ivatolu. Ama. Fiafia i fuga o lau ai le lo mai ita o lo ma fatia i nei mau faiga watua i mai ai ona o ita ele fa apogai Whaia lo o yaingi la pisi e se mai I la pisi maasani. Pei o ta ota whaatekunolosi, o ta ota mamafa, maisi. Awale la foia I le la pisi. Ai tanga I ane I le aucklandcouncil.govt.nz/where it goes. E te sila fia ele no fuanga I aweanga I ai.
Tamaki Turuki, all together Auckland. E whaingo whielo o langa, pe ale leilau wha Beritania. What's talai na nea vanoa e teles talai i le Dynaspeak, moa o onga wha Beritania. A onga fua e ono fumau i New Zealand, pesi ti seni New Zealand foi. O le a amata liava se ngai le aso lua fito o Iulai. A whai e te au mau i Hamilton, Palmerston North, Lower Hutt, wha Pea Wellington. E tala whea ngai le Dynaspeak, e fsosoani mo oi. Wili mai loa le oiva, lua lima lima, ono fitu whaatasi, lua lima lima, ono fitu whaatasi, betana i ane i le upenga te whailangi. Info Dynaspeak at twoa.ac.nz. Ua lata tamaila so whaapito tama, ai ua sauni fo le tui Samoa Manhattan mo se whaafiafianga, ma se taubawhtanga mo le aso whaapito nai tama, aso tona ia so limo se tema, limas futala tangata ai fiu e tau sami, ma fai fo i ona ave saumi ai le whale, ta tala le whaitua le afa le lima le fiafi, whaafiafia le tui Samoa pen, ta tala le tātou pa i le po, happy hours le lima le fiafi pa i le afa le ono le fiafi, lima tala i mea inu malawa, whaafisua ta imai lisi le olu atasi o iwatasi, o fitu overvalu, olu atasi o iwatasi, o fitu overvalu, mo Saupoking. Radio Samoa, tasilima iwatolu, amo. Radio Samoa, tasilima iwatolu, amo. Yeah, man. Straight from the Noah Band. On the way from Samoa. Bye-bye love. Bye-bye happiness. Hello loneliness. Think I'm gonna cry. Bye-bye love. Bye-bye sweet cares. Hello emptiness. Feel I'm gonna fly. Bye-bye my love, goodbye. There goes my baby with someone new. She sure looks happy, I'm sure I'm blue. She wants my baby till he's stepping. Goodbye romancing, that night hasn't been. Bye-bye love. Bye-bye happiness. Hello loneliness. I think I'm gonna cry. Bye-bye love. Bye-bye sweet days. Hello emptiness. Feel like I could fly. Bye-bye my love, goodbye. I'm through with romancing. I'm through with love. I'm through with counting the stars above. And hear the reason that I'm so free. My loving baby is through with me. Bye-bye love. Bye-bye happiness. Hello loneliness. I think I'm gonna cry. Bye-bye love. Bye-bye sweet cares. Hello emptiness. I feel
only. Julie was me only. To be a baby, oh. To be a baby, oh. To be a baby, oh. Fiafia mo tātou le nei tai au no se mari mal tempo le wati se mo le ono minito che nei le tu la suma dasi pa le fa fonga ba inicio tātou pa kalme fanga solo mo tātou mai atu tātou fa marstino pe ona ye le tātou pa kalme to mua mole nei as falaile tau alunga ai le tātou fa marstino mo tātou lo no vinga songa fua to yang ai mai fa tātou fa marstino te lole ale le mama fa le tau le weekend ia na alu foi fa sina usavali Pai sina fa marstino la fu i nei fa marstino lo fenga o lo fa tino le fa ngola vai aso. Mana ya lu walu e facing out do lui. O le mingo ya me pesi mito sino le tau. Le ai se me ai. Ele me fa un tatu fa pe ai le loto. A tatu ma di li nga le kako ma di li. Yo ma di li tatu. Ya e to ya il tamama tina matua. Wai fa ya la tu fa marstino fu le tu no fali fa nga ya la tu tino. Ai mo tatu ye malo si tatu ye malo si ya. Te una ele fa le fa marstino singa usavali. Ya ye wa ki kausami sa pe ke no ai mangof. Ye ya lu ya nga fanga kingo va kunga yo ese fot finga sa fa ila to wa ese al finga ngofo nga maka ngofo yo o le sa fa ya lu fa kafa ya lu un ka oko ya lu nga lu wa lu mangaba yo nga maka pa ya mo fonga o le ko fonga lu yo lu fa nga mangaba fa lu tal vai le fa yo fa malstino Pabalo tu tatu pakala meni so tatu paanga. Ole aso sale la sauni la sata mai Samoa. Ia. Pamani ya tu la sata mai so tatu atu no Samoa. Ile tamao le antino ia. Po le afionga le lipale mia. Mai se tama umar kapeneta. Fa pito foi lo se o se a foi. Se famani anga mole afionga le aure malo. Il tatu atu no. Ya fa manuia tu ile sa tama ya matama malava tatu watno tama matu tama laiti tama feololo o ila tu nana tama le tu tama ya wo yita ma fa pena nga tama ya alu kinga la ko ya ki alu wale ko kama ya yo nga ke kama ke ru ke a pe a o nga ke kama e ke ko kama ki nga ke ru ngole ai ngo kama Jadi si mela ko yang ai foi de. Ile a onga piko ilalo de sa fa pe ingar ko risinga ki sa fa yo le ko risio tama. Yo, fa maria tu ila la sa tama ya tu tama. Mala bo tolo tatu watu nei tayao. Manuia le alo atu mala sa tama ya fa pe fu ngau mo se leng. Ya por pension a mo tatu tama ya. Decidi mata wale mo wala skulim. Mo wala skulim mo tatu tama. Pabalo tu alta proclame le tayao ofisa tala tavete fafta mafta mai se lau ainga malo se fomaria fafta foi familia tu le asatama ya wata to ine pio ka ko se ke ma foka fa ya se ti matatu o le paula o le asofa manatu ese ia so sai fa ya ese foi masida o la asatama o la asatina o novema o la asatama o ai foi o ke topa ala satama sorry oisi au kusa pela ona yeta pena ila satama Samoa au tatu se tema ese ya ma ko konga kasile ele masine fa manatu e mase asa e fa manatu fa tasile satama atato ya wotama o lo ai ya fu ya si vanga fo iwa yisi aso mo le tupa o fa fine o idea ya la vere kupa o kama yo la vere as fa ma ko kama Ya, matalo fatia. Olive Fiafia Mai foi, malo se fomoria. Petit mara, o kalo foi a petit mara e mara nga ela ko nga Australia. O Fiafia se fo ela ko ai. Kalo foi a se fo foi mai se fo o Fiafia wa anti. Tonga winga wale bagale fia wa se fo. Ai o malo si a se fo nga ela ko mara. Reti ave fa tele ma mai, malo lava long sai. Patalo patu foi I fia fodi sa pa angalia. Tai mane pusa malo se fo manuia, wa mai le tai yao. Sini Australia lo fatu mai freti ave. Patalo fatu si a cho. Ya, ko anga fet savali wai do. Yo wa la ido finga lunga foi vai de ka fa lang fet finga lunga. Suli
tui tau pe pula vinaka e fatasi ba ina I fiti ma alo se fomoria nei tai ao alo fati ya vui salalau pua tonu ma suli I fiti Fatalo fati a Chin Collins ma alo se fumanuia seki mai ta tolu nei tai ao Rito sifa fatalo fatu tata puklame le foi fatasi mai na I Point Inland Sale solo Elia ma alo se folau de lei alo fatu wale se malitina alo fatu prada ya te malainga paki a fualo tonga ngae talo fauso ia tasi le tangata ua le te tau su e mai Australia tuli tari ulu fatalo fatu tata pukami pamalotu fo ia sa leota faftele maftu mai le leita yao ia nei tatu pangalo maftu mai nei Samoa lo fatasi mai lunga le tatu tau tua ioi ia nai mafuta mai na tasi ono tesi maltasi atalo fatu al tatu pukami le leita yao siniva poloa fangalilo faftele maftu mai ia faftele maftu mai to telo tatu Aya, pitimara wa makua I Fiafia ai vai wale manu lor kama ki osefo. Ron po alau fatalo fatu kun moni malo sefo lau de lei. Alo fatu teine ole manto nu ngai awi. Po fakari mai. Mai fai po mai. Brown po alau fa mai. Malo tia malo lava le tau atu nu alo fatu teine ole manto nu ngai keru mafu ko. Oi e ko kengu. E fa pe o kong saidia ko ya ole. Papi o ko nganga ia wale le ia weka o woka sal pista fatalo vatu nei taeao sini ba poloa au le mai le taeao ofisa tautala tavete malo voi isa kalo foi so ia alo fatu mo eloso alo fatu le tamaya fiu ia mai se fola una mal tau tatu sini eco fam pai mai na le ua ia le fa bitoa ale tanto sidi eko fam lima talai vai ver kilo talo vai lar ko ngofia ngo ingal sidi awara ke misia aso konwangi kong takwanga I mai e popo anga le karo le mai fiki luas ful tolo minuta chale tula simaltasi le table tayo lunga tau chuma dangar si fonga radio Samoa taslima tolo amo a fale tula se ful maltasi ona tatu tali mai lola ile vatu le tatu leolilo ia ete mafuta mai le tayo afasutas vatu tatu leolilo e se lautala se lautala le tatu leolilo fa fianga mo le tayo mai se fol finga ngal tatu sidi ko fami I marukau tasi ono te faono na I Hopewell Avenue o le ele tau tuma ngal sidi ko fami la tu faptiona walu lima tala I vai ver kilo talo pa salai veve pali se maru malo se fomonia pa talo fatu e tavita romano Fa via ngai fa no file mo le malu lu le tai ao le umano ngi wa tata e wa sasala o au ma potele mau mo e wa na oe se Isabella ya taunu le fa amo e moe tamali li e fata
Yo lau fua mantala. Lau penina la pasa. O lau maatai mane. Ina ua umanga lue ngole vai aso o sua. O mori tautonga e wha maungi. Nga umale vai aso re usure umalo le fua makala ya. Ua fua mamae lo. Iwa vai a koe pula mai. Patalo watu le nei jai au ya ta Victor Romano. Pai mai wa usu ako ai ngalo langa lunch kalo fai. Ya ongo sai me sidi ngai ngalo le fale. Ai le anga ngalo se pakanga e kuku ringi. Patalo watu le nei jai au. Ya toi mino malo se foi lau de lei. Una lo fai e quasi patalo watu. Mole tu famani yang ai tama uma so macho nu o papa puleia. Yo famani atu ile sa tama uma la nu o papa puleia. Le mole me alo anga puna lo fai e quasi. Mama sebe fatalo fatu le tai afu bena fo ia Charlotte Collins. Malo se famani mori fo fa ngol beaso. Puna lo fai fatalo fatu tatu tutua. Ia wa faisi malu tao talo sia le dauli. Pasal solatu le Fiafia ai mo lo masina mafana fo ile mo tanto ia wa fuanga ia wa pole ale malulu e ke usua pole ale malulu e ki mingoia wa nganga fo fali de se manera ta wa mo ka ko mingoia manera ele ia ka fangu mai ale fangu mai au ka fo fenga wenga ale anga ka fangu mai ala fa mai e la le fi pole vidi mai ia le usa mo email o wa uma yo la recupera te tong yeri pili te fa per fingale na los fluiva me te ele tulas mortas vai dado fa fianga le tri mai va tu pa club leo lilo se lauta la we ta tole ne vayaso ma futo vai pele tatu fa fianga la tatu se me vatu tatu leo lilo nei tai au tatu leo lilo le fa longo mo tatu leo le la luatu e o le tatu mate fo le na mole se lau tala mo tatu te fa fonga mai la luatu tatu leo ya o le tatu leo na wa avatu mole mafuto mai tato wa tunu tolu fit tasinima tolu fit tasinima tolu tato leo lilo le walwatu tato leo lilo na walwatu tolu se lau tala lango malo si mai la una mo tu tu sama Manhattan yo pa pe fo tu sama pegui na Avondale tato leo le na watu ina ya oe abenol tato le na tolu fit tasinima tolu fit tasinima tolu Palolonga mai le unanga mate tu le fionga le pole ya Samoa mal fatia lis mala finga luenga le tuisa mau au tape nai fo le tatu po kala me le sa tama au ni ngali joy va ve puk se ava no tama mo le sa tama ila unanga mate tu ale tuisa mau fa ya la le ile so lima se tema oka Fiafia ke ori ki ngali li ai ka va ve puk le se ava no mo tama Walinga e vivesi se fa alunga le lima sukala ai vatu ya toi fa mai o ka se kama fanga ai fa mai fa funga avila me ali fa pe o ma le fa fianga ai e ka kala la ka kopa i matala i me nu malama wa ver ka ngofie al tato leina o apano atu mo tato
O i talo fai alofa atu mo tina. Leu tu alofa atu mo ali tina. Manu ia tele le tai au fa tai mo lau tapo inga. Lofa le tua mo pelo malosi. Tato wenu mal tato leila talofa. Kia kia. Fani. Ai. O mai ora ngi kaya. Hello, manguia sol mai lo. Se ki kawa. Le wo ko sa ko. Ia wa kaunga ko alu nunga lau kukas. Ia wale. Ia. Ai se va kula singa pari ale o ka ko le ki ole ngale angale leo. Le ki ore nga ngolo leo le toi ola mai. Aranga. Le ai sit. Aga sa ola make ka ke vai dua Fani alo fatu moi. Ia kaya. Ia, tai Fani alo fatu talofa. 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 Ia fa ngolongo ila le tio ale fa talofa atu. E vai tu foi la leo lau. Ia lele. A fa pete vala mai. Maria lo sunga tu ila leo lau. Wa te le po e fa ngolongo la, po e fa ngolongo me te nei yo. Ia, salo mai talofa. Talofa. Ia, salo mai. Ole tisu mai ke kamo se i vole. Tisu le se ile ai se el tato Mateuso. Talofa. Talofa. Talofa tia. Oh, malo se fua wa mai. Luia pastai. Ia le. Fakua loi. Ole a? La fakua loi. Ole ala mate. Mafakua ale loi. Al mafatua le loi le ai, ia ele mafakungi mako loi. Talofa. Talofa. Ia, sabta mate. Ia ole sipi. Ole a? Ole sipi le koso. Ole sipi le fule toso le ai, se el tato mate talofa. Talofa tia. Oh. Pei ale i lau papanga ro kangwa olo kasiru ba koe, olo kasiru. E ni lau papa olo ilunga olo ilalo le se el tato mate tamata talofa. Talofa. Ia, salo mai. So ai upa. Ole a? Kanga so ai upa. Ole kanga kale so ai mea ia upa. Ia. Wale vanga e whaia ngai mea. Talofa. Oso. Oh. No le tape nga sa piro foi no we kama koso ese. Ole tape le fa pi e o fai le ai sel tato mate talofa. Talofa. Se fo mungia te kiam. Seki ia salo mai. Ole kanga ka ole masusu. Ole tanga tale masusu wa fasil tolu al saule? Ia. Le ai sel tato. Ole mau ai for fini. Wa mau fa finger kamalo. Ia. Pasa wa inga le kinga kama. Ia. Le ai sel tato mate io le talofa. Talofa. Ia le au malo se fua. Malo se fua kia. Ia le sauta mate ta le au. Ole me ole. E ke lo le ia foi le sami ka ona ngue. Ia. Ai ala lunga manga vale ang fa ola manga vale nga ke poe ma. Le ai sel tamate le au. So le kolo kamo ko. Talofa. Ia walofa. Ia salo mai. Ia ole se vai le ulu. Se vai la yolo ai se au palpala. Ia nga. Le ai e sel tamate Maria te fai talofa. Talofa fai le tusi. Malo se fomoria. Ia soi fua manuia o lau mate. Ia. Tu sole ili ngai ili lau papa vole ke kango fa mau ai kango fa makar kama ili ngai ili ko ili. Ole ili le fa mate le tama ili. Ole se tamate tina, se tamate malo fa tata ta fai bai talofa. Hai tia. Malo se fu mangia wa mai. Ale manguia fa. Kai le. Ha e fe lolo ha le se me alo fa sa kama. Yeah. Ioi. Ola ukali ai ole masinga e ulo ngifo. Ole masile o ngifo o yele ai ioi. O kai kangi wo fa le kongwa o lo. O le mfainga lam se mea talofa. Au se fu ia kia. Ia se fu la le salo mai. Ole ili ngasinga ko mo lo ngolo. Ili la lunga la papa le ai se tato mate talofa. Au se fu so ditia. Ia se fu monia salo mai. Ai lo mo fo sa fa la ka mo ko so la ki ku. Ole no fole te sa fa ele to se tua to so luma le se tato mate talofa. Yo. E pa maruru ko se ko angi fo se ka no ko fa e mo me o fa ma fanga ko fa e mo me ngale ko u fa lo mo ko re la le di do fa mo se. Kalo fa. Ia on sai mai la wa se ka su mercado li lo oilo. On sai mai se ko ka su akul kale li lo. Ia la ko e ma fo le a ko ke wa mangui mai.
Ia, wai maua. Ia, waka. Ia, se kure menga lau se lau kala. Te umao, te inga kango koro se rengo, te umanu ave se mare se re olo whawak. Lo inga ole pengi re koro se rua ingom se mango ngi rua olo whawaua. Re aru se singa oia ma. Saki maguel tayau. Talofa. Ia, se fomoni tama. Ole ngai singa fa maka. Ole ngai fire fa manta le ai se tamati tina lo fa tu moi, talofa. Telofa. Yo. Ole sangi pepa, e almer sangi pepa le fai? Le olo. E olo le ai sel tatu mate, se lau tatu fa longa talofa. Ia, wa mai. Ia le mo ia fasi kai te mo sa se lau kala. Voi kalo fa, ia se kam fai mai. Ole kupena ora nunga lau. Ole kupere ole nunga lau, le se kam make mai dia. Ia, talofa. Ia, malolo sa mai. Ia, se sau ka ua. Mangi fastai. Ia, ora lau mate. Ole hello? Ia, sono mai tawa. Pe afai ke kango kakala ia se blind. Ole waia de ke kango kakala pe ka pungi blind fo ia i ole fale. Ole fale, le ai sel tamati tina, sel tamati, talofa. Ia. Ngo ka loki ngai fisi. Ora ka loki de fisi, le ai sel tatu mate, talofa. Yo. Malo se fua te tia. Se fua moria le jaiao. Ano me skwai pa a foi plasta i voi ia de o pole. Le ai se tamate to ina, malo final. Malo legalu e malo le pale. Malo lava. Tempo le wate leo to se full tasi minute. To lu suma tasi minute chalo le chula se football le lua. Tatu leo lilo tatu mat patenga I falolonga fo tu sa mau. Ia la tu pokal me fanga solo mole sa tama. Awani ngalo nei vavena puk se avanoa mo tama lima sfutala. Pule sa loto ole po atoa. Ele tama ftanga I pule fo yo avela me ale fale wala sa. Bisil tatu laina. Tatu tali mai lunga tatu wala talofa. Ia le pepa vangaro le apile se. Pepa le apile se. Le ai se tatu mate faftai talofa. E ka mo se tia. Ia sano mai. Se al fai dele ngai fa makat pakua. Lea? Se al fai dele ngai fa makat pakua. O fai dele? Io O ile aila, ile fai dele fa penga ya mako. O mai e mal fale mai fai dele. Ego va pe mai al fai dele nga wanga. Wa Maria foi ngai deu ni doni. Akawa wanga me mangai pepe o mo lu se la. Hey. Oh, kasi makau ki o make yo mai. Ego tau malisi make al fai dele nga kau se foi fai de. Talofa. Tia. Malo se foi. Ole stilo ngai ole ngau. Stilo le ole lungo ngau mule sel tamati tama fa tanta fai mai talofa. Ia, sa no tina. Ole pepa ngai ngumi. Pepa le numi le sel tatu mate talofa. Talofa, kia. Yo, sa no mai. Ole fongi al sopagua ole sa barangane. Ai fongi sopagua. Le sa wapi e falongo ko pi le ia sel tatu mate le se maraya aya. Talofa. Yeah, talofa uso. Yo. Ele era no singi fangale le vai ka ko disiki. You know, e kango o mi fa sa. Fa sa le ia sel tamate maraya talofa. Yo. Ole screen wire ngai e o lolo ai lunga le meo se la au po se peng. Wa kaula kala ia le kali rea. Koi kiki ala o ya, koi kiki a.
Abela lo ma fa le tali lea. Le screen wire lai olo ilunga me pese fasila au po se pengi. Ele screen wire la. Ele le nga. Se ma fa la. Kaka ila ele ma fa. Iki apa tonu lea. Iki apa tonu lea. Talofa. Oh, malo se voa. Se voa mua. Ia. Lo kingi ni mga lo mate polo kawan. Le ai se tato mate talofa. Le wa ufa la kala ka ku le tali, le ufa la kala ka ku le tali talofa. Talofa kikia. Ia sano mai. On makal pengi ngai lo dungot folo. Makal pengi da lo dungot folo le ai talofa. Talofa. Ia sano mai. Ole sa peru ngai lo dungot apa. Sa peru le dungot apa le ai talofa. Ole sipi lo fu. Sipi lo fu sa mo tali na se tato mate talofa. Talofa, ole aking pusang kango lo lungo lima. Ole aking pusang lo lungo lo lima le ai se tato mate talofa. Talofa. Yo. Talofa. Lo lima ngai lo lungo le me vala le olo mai. Le se tato mate. Le kaula kalaka ye le kalin ka ubat. Kaula kalaka ya. Ya sa ola le me faitino la yo lolo. Tanga ka tik ya buka. Talofa. Yo. Ai le me foi ngalo screen waya ngai mai to ngele fa yepat. Le ai se tato mate talofa. Ole pengi ngai lo le. Lea, ole pengi la ya. Ololo i fea. Lea. Ololo i fea. Ololo le lapa. O la ololo le lapa le valu i kalu. Lea i le olo. Alo le lapa ga olo le lafa. Ha, dali. Se makauki fo i ko nga valu. Yo ve se me wa valu le lapa. Mangeso. Oka. Makaukia leo yo mai. Ya ese valu sanga. Dua tato valau, dua talofa. Talofa. Oh. Leo ke kale o wal marulu. Le ai se tatali fani. Se tatali. Alo vatu talofa. Tia. Oh. Ole mai ngai ulo mai. Ole pengi ngai ulo mai. Ole pengi le ai se tato mate talofa. Talofa. Oh iya, sama mai. Ole fao ngai ole screen foile ole window screen. Ole fao le lungo screen ole famalama. Le ai se tato mate. Ia bal tato polesi talofa. Talofa, tia. Ia. Ole lapa ngai olo ka loki. Ole lapa le ole ka loki. Kamai lapa lo la kiki voi le fa ka mai tu dollar shop. Le ai se tato mate. Ia, uma. Ono al tato taimi. Pamalo atu tato atu nei taimi tayao. Vai a sofou, se lauri masfulu. Vai la kalaka lo ai kamala saka mai maualo. Oh, la we. Ia fa malu atu tato atu. Wa mai al tato le lilo, fa malo tuai fa tai atu la nang matu tua. Fa lo longa fo le tu sa mo men hete mal tu sa mo bakery nai Evandale. La fenga le pule ya Samoa mal fa tu ya lisa mai se la fenga luenga. Lango malosi mai le tato poklame. Ia le tato le lilo. Pa vitai le tautua. Awari ngali ant oil poklame na mo le sata mal le tu sa mau. Ia ola le wata pena le poklame le tu sa mau. Mo le sata ma tina. Olo walofa na ia tama e va ve poksa va no mo ona tama mo fa mo la le tu sa mau. Ele ai se meta poleina le limas futala tele tau maftanga. Tatala le pa lima tala li tau me in umala. Pa Fiafia o le fa aili. Ia ma fai fonga tau sami uma ave malau me ai le fale. Yo e la unanga mal tau tua na tu sa mau pe na yai. Ya la tu tau tua la tu fale. Ai ngai mai se foi.
Lato pokalame lo fanga solo in le nei fo i masina mai se le masino se tema mole satama. Te pele wati leo tos football tolu minuta talo le tu la se football le lua. Malon tawata malon ngalu lu tatu watino. Ya mal tatu ngolo solongo le mamanu ia le nei yaso le lo fo mole anga le yo tatu mate si lang mai tatu fa fianga le vatu ni si tatu falinga. Bese ta fa pitu atu mo panga u malava mai se la tona tau mo fai mai le tatu leo lilo le nei yas falaili. Ua mawhai o na aura tula polo kalame le leimo o ia so taitasi o na o le langolango malo si le whale maliu a se alo le atunuu o ese tātupu Funeral Directors i Manukau City. O le ese tātupu Funeral Directors o se whale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whengata o na o le malanga al maliu maleoti. E mawhai foi o na lato awina atu ma awina mai tino maliu o e pene mai so o se atu nuo lalolangi. Mala auno le ese tātupu Funeral Directors i le lua no lua tolu fitu o o. Lua no lua tolu fitu o o. Pea fiu ane ele se fulu male balu Norman Spencer Drive i Manukau City.
O e tau sa ili sino fuanga le leima saonga le mu a wale tau singa ma le au tau wina o lautama. Ua mawawa noa ila la esi ale AUG's Early Learning Centers I au kilani saute. O le AUG's e whaavai anga nu o le Pasifika o se si o manga e sefe mo le whanau. O lo lātou sa ilia fo ini whaiaonga Pasifika mo lātou whaleaonga I au kilani I saute ma Wellingtone. Mo le lesi talaina o lautama, po se talusanga I senga luenga. Whafso tai, AUG's I le ovalu se lau, 215 ovalu se lau, 215 O ti ngana unifo, whawape nei loi le Papa Toe Toe Dental, ma whaongalau Community Services Card, e se iai lau nifo I le nao le fase fulu tala. E whaia foi nifo auroi wha ai ila ai lau Smile. Susu mai pe wala au mai I le Papa Toe Toe Dental I le 258 whawalu tolu o le tuatusi 375 Great South Road, Papa Toe Toe. Papa Toe Toe Dental, smile every day. Ua lata tamaila se whaapito tama. Ai ua sauni fo le tuisa mau Manhattan mo se whaafiafianga ma se tabaftanga mo le aso whaapito nai tama. Aso tona ia so limo se tema. Lima sfutala tangata ai fiu e tausami. Ma fai fo ona ave sau mea ai le fale. Ta tala le fai tole a whare lima le fiafi. Whaafiafia le tuisa mau pen. Ta tala le tatu pa I le po. Happy hours le lima le fiafi pa I le a whale ono le fiafi. Lima tala I mea inu u malaba. Whafso ta imai lisi le ouro tasi o iwatasi. O fitu overvalu. Ouro tasi o iwatasi o fitu overvalu mo saupoking. Close
Tolo minuta talo le Julas fu malua. Tale Julas fu malua to fa sala wina fo lo tantu tala mi Samoa. Ile tau tau nanga le fionga ngal mana tipi au tanga baya. Ai fa maloti ya fa nape Simone Fai. Se fo moria malo se fo laude le tai yao. Ya moliatu alo faanga fo moria ngala sa tama si tama pele ya sa waso muripola inai Samoa mo tauta vai vaseuta fa mo lava. Ia le na fa fonga mai nei tama o la fa fonga mai tatu pokalame le tasi ono tesi mal tasi fa mo Samoa a pe fo nunga tatu Facebook mo nunga tatu YouTube. Ia le mo alo faanga talo fa de leite o to mo alo faanga ku sa pere selengi a vi pe o faanga. Se lau ainga fa talo fa tatu pokalame e mai ia elesa o me alofa mo tama ai maua ya uri sitai kai di le ma ngai ya e fai de me alofa uma a le sikai de si nam taua se lau ainga fai mai tia fa mo le atu alofa anga se matu tama le fionga minister ya alevena ale fa pe ia ale tawa mo fai mai le sa tama ili matu nu fa pe tama o malava se matu nu inai to amua fa pe se to lua ia sia li fa solo manuela sa tama Johnny fina malo fa tel mafto mai mori fo fa ngol ba yaso matalo fatia ana leota tapa so ali pikia maka patalo fatu tatu jua fa maloti a lotu muti malo se fo monuia Kristen fa sa valu fatalo fatu tatu jua awani ngali ant oi awani fu se seling ya ngai momori ngai olo faanga isio kama ya e wale o yeisi ya wa esele tamau tamait ese fo ia le tamau lo tolua wala so ifu ma ya kama lo ko ya mar kama ki ngai fili da oi por kama fa momua e fa momua lo kama da so ifu ma la langi ya mar tamau se tolua ya e fa muri ya si ko konga por kama ki Yor kamanga kamaki ngalu mafu kama ya Samoa le o manginga kilu mafu. E ya sis kamao kamaki ngale kasi ya. Se fai a pole nere kako ka. Chance le ota fatalo fatu. Malo se fomaria. Leva tinei Avondale. Malo se fomaria. Lia lupe manu. Alo faanga mo anai mose inu pa pe foi tama uma e maisel tama le atnu le fionga ya la udel malito maria tere la sa tama. No fatalo fatu manuia foi le yaso. Ta tonu lava le tula se forma le vai. Uma lora ia le kako pokala ia kako tala mai Samoa. Ta tala le tatu le na mormoria lo faanga se utama Samoa. Se utama le na eso ifu mai ai. Se utama lewa fia. Su fa ka usanga kalunga dua vala ke i ko video ia ya siku. Ngai tau ngi e malulu inga ngalu ka manga e ola mai lalo. Ta tonu le tula se forma le lua. Ta tu tala mai Samoa. Kusi mai lau whaafofonga, o le whaafofonga fo ele nei o talafou mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasi lima iwa tolu amo. O tātou mafuta ma whairoa i le whaiunga o le vāiaso, tawalunga le ngā luenga usi mai e le whaafonga. O vesinga na a fiaini se o whanau o le Universite o Samoa. Ini vāiaso e le ima mao atu ua vea māwanoa tāua. E asi ai e le teitai o le malo ma le na kāpeneta e le vai o sonei. Ma mamori ai i whanau tīma inga ma whautuanga. Ai mai se o le wha malo si au. Ina ia manatua le tāpua inga mātua ma a inga uaso lātou lumana i manuia. Sidi e le whaafe whanau o lo a onga i universite. Wha au popo i eima whai a onga ma le pūlenga. Sa lātou mōri mawina le saunuanga ma i le fionga i le pālemia. I le whaata singa na whaia i le universite, le ana a wai manisi o leo leo sinia, o le pulenga o le mtanga aluenga o leo leo, whale pui pui ma le toe fuata ina. O se vaenga le nei o le saunuanga le fionga i le pāle mia. Pasalo nisi o tau tele malama lama i le winga o le upulea. Papa i ngala. Ma o le tae au nei, a whaia tele i lo, te mana e whaalongo le mai. Ina ia o tau sila fia le tā ua o lo a wai nei le loto ale nei. E lea o se mea na whaafua veta le manatu o taitai o le tunu. O le mea le lei ai tupulanga o la lova oa o tau ma whanau
ma whanau mo le lumanai. O le papa o ngala o le ele nei o le whale vai maunga e le papa te le na i tua i vai tau o Samoa e le iai ni afi. Sa no foi le sa wai tua i. Na o ia le na e iai le afi. Na sa wai le to le whale vai maunga i noi ati atalanga. Alu fasioti le sa wai lea ai sa mo le afi. O le afi le na mafu ai o na maua le afi Samoa. O le whātua muanga o le upu na laina whae ngoa le universite nei o le papa i ngala. O le maua tai o le atunu. Wa lava le taimi e toe tau mafa mea mata i le atunu. Au ata tau na tau mafa mea vela Samoa. O le afi le na mata i loa na whao ngā le afi e kuka i mea tau mafa le atunu. O le winga o le tala lea, e leo toe tau mafa mea mata le atunu. Ua tau mafa mea vela Samoa. Ma o le fatu atoa le na, o le mafuanga, o le wha ingoa, o le universitere nei, o le papa i ngala o lona winga. Ia tupuna atu i nei manuia fau o le atunu. O aso ia sa tau mafa mata mea le atunu. A o le no foanga le nei. O fito i tonu ro na whaingo ina, ia tau mawhawela mea tau mawha Samoa. Tupulanga uma wa tātou mafuta le nei aso. Langona alfa no noa al tātou malo. Ona o tūlanga o tūlai mai a autou. Ua mawai isi au ngā tupulanga i fia, iai whawita uli. Ai lei tūlai pa i le mea mata ngā leu tūlai mai, i teimi nei. Nān mea leu tūlai mai nisi o tau. Tu lou lava o tau o lo tau mai pe i lea onga o lo iai lea mio pulea. O lo tu mau pele whasino manga o tau na o ai o tau e o tau matua o lea. O le tama ma le teine Samoa. E a o mawhawhanga i upu matala. A o tama manu. E whawhanga i funga o la au. A whai lava la o le tama ma le teine Samoa o e sau i to tonu o le loto are nei e a ina le lei oe. E te sau fo i e te iloa wha aloalo tu maanga sa vali i tautala nofo tu. Tupula ngai o le tunu. O le wha pendei mai mata o tupulanga o le whai mai le tunu ia o tau. O tau nei o tau fale i Universite o Samoa. Aisea, o le aonga maua lunga nei le tunu. O i nei e tini uma mai ai le tau sinionga. Aonga whataitai, primary, secondary, korisi. Saulo i nei o taula. O le fua vaia muli e te utele i sava vali atu i teimi. O fua vaia o le tau sinionga e te tau o no tau o iai. Peitai, ua vaia le teimi le nei, le tūlai mai o winga e le te tau o na tutupu i te tonu o le tātou universite. Mai le te tau o na tutupu. Aisea, o le a whai ma whātaita inga le anga. Inisio alo ma whanau e lei tau nu mai le no fuanga le nei. O le ale fua vaia tau te mana natu iai. E fua atu ina ia whai ma whataita ingo le lumanai. O le fua lea. O tau tau e misa, o manunua, o avel wharpuipui. O tūlai tūlanga e tupu ai le lefe alo fani o le tātou universite. O tūlai e loa tūlanga e le ma whai o na toi whae o wina o tau tau mwhainga. A o tau tau mwhainga. O lae ta puai ma ta talo mai o tau wainga. Ta talo mai o tau matua. Ta talo mai o tau nu. Ta talo mai o tau tu malo. Ta talo mai o tau whai au i o tau whai valo filima. Ai a whapela ua e sau inei a mata loa na sui lau skaili. Ona umanatu lea, you don't belong here. Ai se tama ma se teine manatu ifo.
na te le whaia le mea e whina ngalo i ai le universite. Siri lau wha ma vae mai fo i loe sua sau ngā luenga mai e luatu ai lava. E le whaingo fie le ngā luenga e o lo taita ia le universite. Whai aonga. Bala to uma o lo tau mo whai le o ina o tau. Te le i tu lao le aso. Taimi uma. E le whaingo fie le ngā luenga whai aonga. Alal me le mana mi el tato malo. O le tou i u fatasi. O le tou manuia fatasi. O le manuia fo ile na. O le tato watunu. Se vaenga o le saunuanga mai le fionga i le pāle mia, susunga la audia le mali e toa le uatea polate i vaufosi. I whaasa na launga le televisia le Universite ao a Samoa. O le ua matawhanga solo polo kalame le whaamana tuina, o le iupeli aulo po le atoanga o le 5 tausanga. Talu na whaavaena so sa ie te alo ia i lo tātu o tanu. O se whaalapa te patonga wa a waia li i matama i tai o le tanu. I la tau o lo ngā lulue i le tomai whaalo ia. Wa whailonga ia tausanga i tere le so sa iete, ma mana tu ai i la tau na a matamea i le whaatuwina o le whaalapa tonga. O nisi ua whai i langi le wholaunga. O le talaina o le polokalame le 5 tausanga o le so sa iete alo ia, na a wai le te tai o le tātu malo le fionga i le pāle mia, ma nisi o tai o le malo, whapea malo vāna u lia. Le asfareida le whai ungo le nei vā yaso, o lo whai ai se tā milo sanga i le tā longa tā polo, o se tasi o polokalame le iupeli aulo, ai aso to na i ai le fia tele, e samia i le aso whanau o le sosa iete. O le a wha wau polokalame le 5 tausanga i le vā yaso fau, leo le a wailo ia uma whapea mali i matama i ta i wha masino. O le wha masinonga wha i tū malo, whapea le wha masinonga mawalunga le tunu. O le whaonga ina i le whono wha vaya le tū malo pālota o whale atalua, o tūpe le tasi tesi ma le 8 miliona, mo le atina e o nuu mawhio anga. O whaalia le malo o lo muri ta iai ta iala ma whainga wha vae, o le polo keti miliona. Ai mai se o le tū la whono le whaonga ina o tūpe le malo. O le tasi leo i tū malo o whailo e le whaasara launga. O lo ngā solo o tūpea nisi tangata ma i la tau o fo i mai ngā luenga wha vai taimi. E tā pā i a la tau whaamanianga se lau 5 tala, ma i le vesoa swani o le toe ae o a onga, le ana whaamuta le whae unga o le masino iuni. Pei tai o se tasi leo i tū malo o whaalia, e pito to tere le whaitau au whae o na tangata, e iwa afe fitu se lau ono se furu mara iwa. Ma ua whaaluina ai, le tasi le miliona, wha se lau ono se furu lima afe, ma le tolu se lau 5 se furu tala, a wā lava le vesoa swani o le se lau 5 se furu tala. O isi tupe mai le tasi tesi ma le 8 miliona, na whaalu i isi ati nae, sa pasia le komiti o le fono whaavae, e pe o le teuteu whaamatang o fio nisi o nuu mawhio anga, i le whaamina tuina o le tātou tuto tasi ia iuni. Ma o lo tutoe ai pēr se isi tupe, i le tusi tupe le fono whaavae. O le whaelo ai le malo le whaongai no tupe o le tasi tesi ma le 8 miliona a whalea talua. E mafua i se li poti, na angi ngai tupe na tala i tua le te fono o le fono whaavae, a lea i tu malo. O lo taria nei e lea fono whaavae le whaamatu i nātu, o vai ngā tupe le 2 miliona ua pasia, i le tala o le tupe mo le tausanga wha le tupe fau o lo whanga solo. Ai mo le si le fia, e whaalongolango le whaamatu ina o vai ngā tupe o le 2 miliona, i fono whaavae uma i tu malo, pe a whaamari eina li poti, o le whaonga ina o le tufanga, e tasi tesi ma le 8 miliona tala. O tā longa le kapi uma o ngai ro tātu usanuu, leo lo whātou taia le mtanga luenga wa onga manga nuu, wa whaasea tu nei le uni le kapia Samoa, le ana whaalawi loa aloa ia le whaai unga o le vā yaso ua mawhae. Wa whaailoa lea suinga le mtanga luenga wa onga manga nuu, i le whaamatalanga me le mtanga luenga, o le atuli mata i aise whainga pā anga vā vāla lata, ma lea uni le kapi maana pā anga uma, ina ia mautinoa, le so longa le lei o le whaatino ina o lea suinga, mo le manuia o whanau a onga, ma le lumana i manuia o le lakapi i Samoa. I isi tala i le tā longa lakapi lo tātu usanuu,
O le asotona i nei e whaaua wai le taamilusanga o le ipo le te whono, po le Germans Cup, mo le 5 i le nei o vāiaso. O tālonga le nei vāiaso le atino uai au, e whinau mo le sao atu i semifinals, i le whaai unga o le vāiaso a sau. O e malaila ka pītua na i mato i le no fuanga, o lo iai le ofisa tu tonu, o le pulenga le ka pī Samoa, o le awhanga solo ai ia tālonga, leo le awhitau iai le tāo le valu le taiao, a ana maleitu o tāne. O le tālonga le sefulu le taiao, o le awhelo iai sa fata, ma le aua palauli masātu paitea. O le sefulu ma le lua, o le tālonga pia ma whaasale le anga. O le lua i le aua ure le tālonga i le vao si umu ma le ipata, ma le tālonga i le tāo le wha, o whale a lili ma ana west. Ma rui le wha ungo le vaiaso le tātu utano u wheroa i le vaiaso fau, saifu. Pui pui lo a inga i le tau malulu, au e te whaatali. Whaatonu nei loa lo tui ar fulu, a whai wono li mau tau sanga pe o vatu, pe maua o e singa se tu mau, mai tanga, po maua foiso walo i singa se tau manawa. E ma whai o na whai e fua lo tui ar fulu. Tanga iane i le upenga te whailangi, bookmyvaccine.health.nz, e vave to whai ngō fie, mo whawhesili manisi whamtalanga, really mai le vaccination helpline, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, po o le fono, o valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu, o valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu. E siri le puipuia na i loa le tonga fitia. Whai nei loa lau tui ar fulu. Ta lofa lava, o le si ufafonga le nei o Samoa, le Radio Samoa.
Fulman fitu bidi tolo chene le tula sumalua. Tua wina to tatu tala mai Samoa pere whafonga yele ne fuk teime leoli. E lunga tau tupa na ulanga si fonga redi Samoa tasilima vtolo a mama pokalame Fiafia Mai. Au ne ngali ant oe tali tula fitu le Fiafia na nela mfaito wina to tatu tala ya. To lunga fo lo tau tua le fianga ngal mana mo tatu le neve yaso. Ai to tali mai vas fo tali tula balu. Sora fa ponga pe ona ya yela tau tua mo le nei fo iva yaso. Ya mana tolo solonga leva manuia le nei oli le tatu ye fo afale nei yaso. Palongo ina lava le malulu le atu ia o le whaamalo ia le tātou pokalame mo utou umalava ma tātou ile ngata le mafutoma nei tātou tamam tina matu e mauta malawa ia wapea fo ia niso no whanga lo whatasi mai lātou ia a o to telo i lātou le nao lo whengai mga aluenga o i lātou lo whengai fo i tiute ma whaiwai tono a inga ese lava tātou ma tawhai yoi ese fo i tātou ngā ruenga whatino ai whaafteile lo whamareanga leo le tua o lo manu ia tātou umai o nā i lo nanga le lei marana pui pui pa ma lo whaafteile o tele fo i aso whalaile o aso ia ta e tele na whaiai ia sa ilinga ta mama le tinai ale anapongi i oe e tatala la tu aso le se fururua wha ma lo whaafteile atu ia te utou mātua e matua o latu seifua matu tua o latu seifua ai whai maloi fai ma fa malas au ia la tu fo i nga luenga fai de ainga pe ona ile ana pong esa ile na pongi male talo fa malo fa fitai ia fa pela mo tatu ia tu pulanga tala vo tatu malos ele ma fa tatu fa yel tu langa de fel tamam tina la mi mo fel to ina malo matu on fa ile va nga ile ma fa tatu langa tau yo va nga ia mo tatu pulanga tala vo e ma tatu malos fa su te bi fu de ana pongi ia matu ulo tanga te ile li fa ile to ina malo matu ai talo le se frudua fai lo ta tala le arpongi fai ta talo ia lo ta va ai ali sa mo lava i taimi o mal taimi le le fa tino ni so tatu tamam tina i tono ainga i New Zealand ia fa pena foi ni so matua mafto mai ni so atunu fa malo to tatu pakalame ate uto bana ia va nga pe tatu fa ngolo iai fa fonga foi tatu atunu tu langa pe ona iai ia me tupu mai le tatu university le ala na ma ole mana ia tau tupu lo le fa ravi nga yoilo ia tai ole tunu nai nga yoilo ta maole tunu facing alwenga e tala noa fa matua e matu se upu fa na wa fa funga la ile matango fio le upu na vatu e ia iloa ia le tama malitene ia le meta tau ona fai ile io aku ile fare onga e su e po ai malosi a oi wa pare poko a oi wa iri poko a tatu tilo ia imena tupu ale mana ia nana tupua nga yoilo ia le tai ole tunu alu do fese nga luenga batu se upu o ye ista mai te sa ore sa no anga ale parimia iska mai ki ola e ok ele aku o ese fala ko fika ale mana ia la to e fa manatu ia ele tai ole malo fa e sauda onga fa ta ua sauda onga la tapu ia mai u faifa la tapu e mai la wa onga luta malutina tapu e mai la talo mai sto fai fe au la talo mai ia sto tu malo to nu ese le mita o matua ai au ni la tu fa na ia onga fa pe e o fo ile no la to e o fo fai fe au wa fo yo le mta fa yo ile tai ale sunga fa fe nga e fai pe ia manuia a ona fai sauninga yasa fai mai le ia manuia o to fa na wa onga o le upar saunuanga ale fifi au ia manuia tama fana ole no vai tuti e ola fana de aunga ala wa va tuile upu fa manuia le fifi au la wa va ti o ma tua o la to le nga luenga o le fa manuia ai sauri tama ti alu fusu ia vai ide makaukia talo sia ia fa tahua e fana wa onga upu ti mai upu fangu ale tai ole malo le wa vati yai e te tau na fa longo le ma tu di se latu ai tu di se latu ai tau tele le mo latu o mana tu le vanga le te lo o le telo e tamati a o ngai na ya matu o tara tele lan sa va vali mai i matu pito o isi le tamati e mai mo fua onga ai filo mai tama matene
o isi taimi o te whaalonga tua o le ngangana Samoa le whaonga mai le tala no wha Samoa mai tamaiti matu ua mai e sawavari mahala i ngā le makopi kongo tamaiti a o ngai ofu a o ngā ai o mai maulaula mai e o le kama fo ilo le vape e o mai maulaula mai a lewa umana tua e se le tau o le vaenga lea wau te ilo e tamaiti a o ngā tātou o le e o le a o ngā e o ula whapea e o ula whaonga le vape, whaonga ia, le ula le aonga. Ale fisiri. Le ale lumanga i mangu ia o e mawai. Tu sa o laua e alua o ia, o lo lumanga i anga, nganga maua laua onga pe upe a pek whenga luenga. O le o la nganga le la e o lai tātou whanau aonga. O lewa umana tua. Le anga i eita mai tia sa wavari mai i lumo le mātou whare le mātou pitonu. E o mai ia, e ula mai arkamanga, whapapusa mai riska mai kiki. Au isi taimi. E o te wa eita mai tia aonga. I le lima ono le afiafi. O le te metu e la o ngā tātou. Tu ua le taimi po se meo le o le tolu, a whare tolu, a he o tātou le whare. O si kami ki aonga kami a maufu aonga. Kami a maufu aonga. Tau tua nā mā tātou whaonga, whai a tamiti aonga, o le tu a lalo le pokalame. Mō tātou, ia e tau sisi, ma ia e tau mawhai, ma ia e whinau se mele lei mōlo lumanai. Ia e lua le tau ti ngā ruta mamalu ti nā lai usu le whainga ruenga le tae au le manulu. O ta maiti a onga inei, e lau tali tonunga, e le kakaunkou whainga ruenga i factory. Ta tau ana tō wō ngā ruenga fo i e ofisa, e lale mea ngā luska mai ki whainga ruenga, e sao wha le computer, ma le ofisa, ai le mawhai e tātou ana o ai. Leanga wa se sera mtanga luinga la tala fo ilea mo tātou whanau a onga le lu ilea mo tātou. Tau mawhai ia maua se lumana i manuia. Tau mawhai ia e tali lumana onga ta mamatina. So se matua e nau wale loto. Ia maua se ngaluenga le leia si ona halu. Ai mafua ona le maua, mafua mai a tātou. Leanga na whapele o tamai whapea mai lo o tangata. E mafua mai makua no. Whapea o halu makua e su e onga. Oi. Le alaua whamanatu atu mō tātou whanawa. A whapera kia o ngā e whiwhia ke uraura melo le vape ma. O le hale aonga, o le hale tā ua. O le whisiri tele, o le hale tā ua le o langa o tamaititi aonga. Le mea ne o le tapaa ia marakama larea. Kama ia whaonga e kama ki o kakua. Kama ia alua le koe o ngā aonga lu whinga ruenga. Ia au tātou tamaititi aonga. Ia focus alau mawhawhau. Ia tini lau o lufa moe moe. Ia mausa unga ruenga re lei. Tali li mana onga luta mamalu tina. Ai vai atu o lai usu luta mali tae au le malulu. Le hale me tawana e whai e whisiri ro mawafau ta alo whaise o tama. Ta alo whaise o tina e usu le tae au. Usu le malulu. Ia na ngai yoi rola i e whaise ngā ruenga. Whai sa unga ruenga re lei. E ta haufi nganga le lei ala unga ruenga e whai lo luta ma. Dad no fo e ma le ngā ruenga. Lava hau e whai ngā ruenga. Lava fo i le lua tautua ma le lua tausi. Mam, lava la o whinga ruenga, no fo i tatu whale, lewa o whinga ruenga. Lewa, maila tilo, kira ki ngā kolomba kua. O le ke o immigration. Ki kira kolomba kua, o le ke le wins. Le ke leo. Vai, le ke fo mai. Vai de maanga ia. Vai de maanga ia. Mamole tamaititi e alu ma le mafau fau. E pele le tau singa, pele le tapo e ngalum ta mamon tina. Ia na se tu alalo le tātou pokalame mo tātou whanau. Nei vai taimi o mākou fu i wa liu koe au ngai. Ia wa pas pinko mākou. Ia o mātou le wa mo le kamafu i lele wa. Pawari me o whainga ruenga. Unai whanau i le aonga. Te le awa noa tu te aongai. Umarisi mka upu. O so whainga ruenga. Ngai maua kou maros. Whairisi mka upu. Ia langa le maua ma le maua le sini au tu o le mafau fau le tamaititi. Mea lai manatu natu iai. O le kamagiki ai. E whakawhau alonga mafau maru ka inga isi kamiki. Au kia ri ka inga. Alua o e whaise mere lei molu tamamuri tina. Lua sifuri fitu minito te erele tula sima lua. E lunga le tau tuma la uranga le sikfonga le video Samoa tasini mo tula mo. E vai vanga le fo tei maleso. Pa malo tu lava le tau wata. Malo fu lon sa. E ala fu o isi matua. Tu lo wa le whafunga mai. E vai a tu lo wa manu ia le tamaititi.
Ia ngai ba ai le vi inga fa mai. E sia kaka mai oka. Sia kama le wa ru I fea le wa awa ta fia fi lalo. Fai mo vi inga le tua. Fai mo vi inga le langa fa penga e si ma ku e fa penga va kai ka ke va ya ku lo wa ka va ya ku wa mo lunga sa ia le onga sa kaka mai. E sia kama le wa fea. Sia kama le wa wa vai ku sa lo kaka vi la kaka. Ai ka ri fa pe fo e fa tai le tu lo na ngari le fa tai le tu lo na lo fa ma udalo lo ka lo ko de li ma ka fa kai le tu e tam fa inga la ka fa ia ai wala ba ngi fa pe e anga wala kama fa ma e fe a wala kama fe a wala kama fe lo hala kama na le me ke su e for kama e fa ya ngi la fe ngal nga fe e ke o so mai ava ku fe e be ku fo yo o sa ya ka ko ai wa le la o kama kiki fa tai le tua ia ila o nga sia walo ia wa fa e fa fe kaya so o mar kama kiki long kama e so ya ke wa so long kama ia nga I lo le po o due poco e lo la io due po io due poco pe poco kama pe poco kinga por me nga se ya ku kama o e un veske por me nga se ya ku kama o e korisi o la wolu mar ko ai o eka ia wa o le si ai wa ku lu korisi la ko me nga le wolu mama le mar korisi mo wolu nga fa ka de e korisi manga nga nga e ma nga ma kwa e poco ia wa le asi be ia wa ka mai ke ngu ia la ku kingo fa kasi tatu e va ga musica le dei foi a oli fai fare lei da lunch
faiste fuanga ta pena ilo ainga mololonga. Tala noa ilo ainga ili mea fai pe asi itiele vai au ta folo fali. Tu au meta au e sino fuanga saunga lemu, ma faonga se a fianga o lolonga o tuanai. E fai male sona o leona toe tu lai mai o ia fianga ilo ainga. Tanga iane ile Auckland Flood Viewer ale Auckland Council I lunga o upenga te whailangi. O lo saunga lemu I taime o lolonga mamafa, o lo o yo lava lima. O fia tu fatas yona nonga to pe uma. Ai asa tu pa se fai paiponga. Pili laiti po oso fale motu. O le Trust Finance Mortgages ele ai se tutonia lato Perkers. Mana au noa le onwa o, whalua lua tasi. Betanga iane I le trustfinanceMortgages.com. E ia inga wha pitoa. Trust Finance and Mortgages. Finance solutions you can trust. O tau sa ili se sa mo lo ainga. Po tau sa ili sa masini tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu ma lau ta avale, ua e malie atu atoa. Talia le te tongi vaiaso, lua vaiaso, pe maasina foi. Tu atoa lo whaatu atuanga I le kaseti, te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Mo tu me whama moni Samoa, mana tua loa le Pacific Easy. O loo whaawau pia le tāru papitoa nao le lima tala tu tongi pia whaunga aina le Pacific Easy app e whaatino ai au tu me whama moni mai lau telefoni Fiafia ai. O loo awanofo le tāru direct transfer ti posi mai ai au tupe le tāru account ma whama ni aina fasili lupa le telefoni ma whaatino la foino lau tupe ai nga whapitoa. Mo le tutongi ino pidio le mai, mo li te ngā tupe so se whare tupe Samoa, pe tutongi ni no ngā tupe le numpi wha Samoa Housing Corporation, UTOS, Samoa Land, ma so se au nanga Samoa, o lo mawhai na whaatino uma I tātou au nanga o le Easy Pay. Mo le silafia, o whaasoporia so se vahenga New Zealand I o tātou lala, o lo awanofo I o tātou ofisa I o tara mamangele, pe whaunga le Pacific Easy Mobile App, bo le Direct Transfer, whaasawa I lo taimi, ai sili ato na whaasawa ina au tupe wa taunga tāle penisili. Mo nisi whamtalanga bala au le telefoni o Varselau, o Tasiono ono, po numero masani au kilani o le lua fitu ono, fitu iwa, fitu wha, ma le lua fitu ono, fitu iwa, varu wha, Pacific Easy, o lau paanga mo tupe wha mo boli Samoa. Tala whalawa o le siu fonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Elele, le auga oi. Ele ai se oi. Asau sing nau. Vai la vai ai. Ai ma oe pea e masani ai. Ele ai o se pepe e gaoi so se mea. Ile o fo mea malatoa vai lei se lea. Ele foi le pepelo. E mawana mea ia wala fa alusi felo. E pepelo le ata. Mata emo emo. Tau tala mai ayo ope yo se paelo. Pepelo laiti le anga sala vineale. Aya fai somo aloi le anga sala motukale.
Tautala mai ayo o peu se paelo o pepelo laiti le anga sala vineale aya fai somolo ile anga sala mo tutale aya fai somolo ile anga sala mo tutale. Leo tau luas furu minuta jale o leitu lai jasi. Jale tu lai jasi o le tali wal folio tatu telefone ngana Britannia. Leo tau na mauna watu leo tatu i tau whare nganga mo oe. Ia maliso tatu paanga lo mafuto pai runga tatu tau tua. Patalo watu sunga le ipolo le island side barbecue le afionga yansua. Tango va yese. Alo watu prada. Ia pia fole fale tua na utapene antu mo le. Ia le tatu whare inga le fifiana nei i le tatu papa toi toi. Papa toi toi night market ngai fa inai papa toi toi le fifiana nei. Awa te misia fo ila le unanga matau tua le island side barbecue. I ko iruma. Ngā te senga mātango fie te whai ese tau maftanga. Ia i le po ana nei. Papaloti a niso tatu paanga. Papaloti a fia mangalongo. Alo vatu sister. O le fo ia tutu mga luenga lo whianga iai. Kasi rea su isu ingumira kasi rea iai. O le makua maka ukia. Lewa fo ina whai su isu inga nitanga tau Fiafia. Alo vatu maoe. Ia alo vatu martua whiria le anta suenga. Mafuta pai nai male pole Australia. Mafuta i tera le mafuta mai. Seo se atau sanga le naua mafuta mai fo inai sini Australia. Io o wawa ia kua makanko e alo kama whinga ruenga. Ia waa fo ila kuri ma le pili le whale karmaru le ngango fo isam. Ia le ale la ua koe le whinga ruenga. Wa, e le mawhai alau pingwhiki nganga kongi ia. Ia la nga. Wala ia. Ia ma e anga i le vai au ke pole le maru. Le wo mana tua. Ia se tasi o bo kawa lo ma fo ile Samoa pe no tatu fa matale lisi vai temi o lo waru le fa tau mo fa papa o lopa e amo mo kipia e la si usona ina ile matopito no dosen e fai ala fa i tae uma ile malulu e fa tau lan ke po abanga vai salo te lo pe ta ile ono po le vanga fa ku fa i ai tan le se fu walu fali wale fale wa uma. O le winga la utala fo ilia. E se le mana ia mo tangata fi nau. Mo tangata fi nau. O le tangata fo ilia e va ai a tatu fuana ia le vai temine o matua tanga tale so ifuanga. O le tu sa fo le tulanga inga luenga ma tulanga pe ona iai ia le tau o loa ia mania tunu lo tatu iai waru fo dunga ka wol pensingi la ko le pensingi ia ngalo kala ku mangu ma uru tu lo fa fonga la tunu. Ale winga la tala ese le fai malui o le fo I alo le tunu e fa akula langa fare ia inga ile tawa fare ia e fa tu tu mai le tama ia foi fare mai nai dosen tai o le marulu e fa tawala ke po ale uso ma fa tawela na vai salo a ese le mana ia e tahana le se furu wale ai wo uma lana ia lana fare ingo o mar ke po awa so uma e aso uma mo tanganta fi nau mo tanganta e le popore le malulu o I foi la tatu tilio e po atala lo ke do foi tangata le fa pe si vai me sa fa ka ke po vai me le fonga ai oni tatu popole tala o temini wa isa ilia o ile awala Emanuelu ainga o le me alofa mal taleni na eva tu le tu ya oi e te lo fa ngaina ai ele taleni na ya oi e le me alofa na ya oi e te tau ona fa nga o tasi na sa iringa seleni tasi na tu pe mawalu ainga na ia te oe ia ilo tau ale te whainga aluenga ia e kaung ile wharke pua pila o si auso ia whailon ke pua whainga vaisalo wai kangoanga ia whaile fale whai malanga vaisalo alu lele whatau ia mawele nga selengi fiso swangi mole ainga o ka se maanga ia au le lei ia momo le ola finau o le taimi nei te vava ai so se mea te ilua e mo mali manuia lu ainga o le taimi nei e lo to e moe ia e moe mana tu natu lo mafau ia uru ola whauinga ina si tasi o whailaunga ia uru ola nale winga tala ia uru ola lo mafau e create sisi mea fou ta pena nisi mea sili nisi mea fou e awale manuia lo ainga
Ia, tātou te talo i le li e fsosani mai, tā pena ina tātou mapfaufau, o wale manui o tātou ainga, wale manui o nia, tunu o tātou i e. Oira le manga i ke. A whapea e ngā ususu le kai o whinga ruenga, ia sauta tongi le vai aso, e le fitaui, pia ngā se ongo se lau fitu se lau, ia wha maliu se tolu se lau ana keke poa, kolu kālar keke poa e kasi. O malili, lima tāla le vai salo, o malili. Bye bye. Ia, baila natu, ai tasi le aso. Tasi le aso. Tasi le aso. Ai vai le manga ia kere. Baila le manga ia kere. Ia ke ale wa usi ngā fia se lau ni le aso. Tu fa tasi malisi aso. Alua tu malisi. Posiri aku ngai lor kokongi la mo. Lolo winga, ia tali ni ma me alofa na ia te oi. E te tau ana whaonga. Ai maa fua. E ilango kākou, e vai ngō fie o tātou loto i tala tangata. Whalongo longo lo i tala tangata, i ang kau vai leo kākou loko. O ke vai ngō fie ai tu e pēr tala tangata la tu e whai. Pau ale mea ailo e se me tere fie tangata, ia sawadwari la i lea uso, ia a mea o le vaenga le tona wha le leo lau au nanga, ia wala le maanga ia. Ia nga e kangolola ia le fsosangi ai, o le vaenga le kaunga, le hao ngā vautuanga na, e fisoa swani fo isi nā uso ma si nā tangata ilana tautua. Ai lo le kausami a kulo ufa le kongu, e kangolo ku unwa Facebook, ia o le hase ngā ruenga le leo le ai whaia. O le hase ngā ruenga alofa o le ai tapinene mo li nā tangata. A e loa lo e wha le kongu, ia, alu iai, whai ia a mele mele le ki manga ai, e sa e kaunwha le leia. Ia, arolo na tangata ma fau mana tunatu la me te fa lei nga sa rola ko kapenga ia le lei antili ia le lei antili ai lo le faia ku lo bo fa le kongu oka fe de faingo kala la le a le muinga le no Facebook a me le mere wa io fa penga le olanga fe langolongo mai nga lu fa tasi e manu ia tanto o le lei fo le na so animalista ngata ila na fo tatua. 25 minutos talo le tula tas. Tua sao fatalo fatu dei vai ole oli. Brisbane Australia. Oi talo fa so ia kalama. Alo fatu uso. Moria ngaluenga lo fengai mai. Siva mai tene. Awe te ono me. Ia o ke por mo tanto ia aso tayo so ka ko chemen pan. Kai baila kai ao so ka ko chemen pan. Ai aku foi la ka chemen pan e fale con ia ga suma le ki fai pe mai. A me wa lo que le pengo chemen pan. Yo ai no walu fai kala la ka chemen pan e manga wa ya ke o ke alu fai kala chemen pan e ngalo ala ba fa I love you. Ya fa I love you. Kalau ni pergi ya. Ya vai dibuat malas fale dia. Ya dua-dua mai. Shiva mai tene. Shiva mai tene. Awe te ono me. Ile fanga o tanga. Lue mai tama. Lue mai le musica. Shiva mai o soy lunga. Ua o baile masina. Siva mai atata. Lue mai ua o no mea. Ua manaya le música. Vai o la upanga. Siva mai atata. Lue mai ua o no mea. Ua manaya le música. Vai o la ona. Lalo mai tene. Lalo mai tene se. Awe ua male. Manaya loa fu fele. Fa'atu pati mai tama. Fa'atau pati oso ilunga. Awe ua manaya. Vai mawa oe mama. Siva mai atata. Lue mai ua o no mea. Ua manaya le musica. Vai o la upanga. Siva mai
ua ifa apalengi o bai kule Sela ilunga o le pese siva mai ma ke Siva ma e kilo I la vea ile malo pipo O ki ai loko a lua gale e suki aku o e ile video Siva tama Siva Siva teine Siva Siva tama Siva Siva teine Siva Siva mai atata Lue mai uai ono mea Ua manaya le musika Vai o laupanga Siva mai atata Lue mai uai ono mea Ua manaya le musika Vai o launa Siva mai tene Siva mai tene Awe te ono mea Ile whainga o tanga Lue mai tama Lue mai le musika Siva mai oso ilunga Ua vai le masina Siva mai atata Lue mai uai ono mea Ua manaya le musika Vai o laupanga Siva mai Lue mai uai ono mea Ua manaya le musika Vai o lau o na Ai ua e te whauava O fia maua sau ta vale po sau piki apu. Ai tongi ta iwa yaso, lua va yaso. Pe ta imasina, o le sleek cars o le a maua ai le fsoswani. Ua ta pena le au whainga luenga a le sleek cars mo oe malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, anga i le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani i saute, vili mai loa i le o lua tasi faa, fitu lua selau. Po le o lua o, faa lima, tasi lima tasi. E whainga o whielo o langa, pe a le leilau wha Beritania. O te talai na neia wanoa e te lesi talai i le Dynaspeak, mo a onga wha Beritania. A onga fua e o nofo mau i New Zealand, pesi te seni New Zealand foi. O le a amata lia wasenga i le aso lua fito o Julai. A whai e te au mau i Hamilton, Palmerston North, Lower Hutt, wha Pea Wellington. E tala whia ngai le Dynaspeak, e fsosoani mo oi. Wili mai loa le oiva, lua lima, ono fitu whātasi, lua lima, ono fitu whātasi, betana i ane i le upenga te whailangi. Info Dynaspeak at twoa.ac.nz. Le Shine Dental, susu mai i le lata u whalefou, o te le ma matango fie, il whaia fuole siaki au oloa, whaapele ni whawhampi e tasi, moe wale stala mai o fou mai i le Shine Dental i le nau le 5 selau i vaiva tala. Whaia fua quotes mo le wins ma le ACC, whaatasi ai ma le whai fua o tong fitinga mo e sfulu waluto sanganga i lalo. Le Shine Dental, hawhia mai loa i le 5 Great South Road Manukahu, telefoni lua fitu ono whawha, lua fitu ono whawha. Shine Dental, your smile, our passion. E ia inga whapito. Te alofa Samoa o Mr. Cowboy Lenny. Whaafafonga ma mai mo mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! Tau mō le aso. Whaalongo ma whaatino a onga a Yesu. Hearing and doing Jesus' words. Mā taio o lona mata upo e fitu
o le foi upu e lua se fulu ma le wha. O le nei, ai se whaalongo ia u upu nei, ma whaia e ia, o te whaatusaina o ia, i le tangata poto. Whaalongo ma whaatino a o onga Yesu, hearing and doing Jesus' words. O se taua lunga ma neia tele le nei, o le la unga lau iloa Yesu i lunga o le maunga, e pei ona whaamauina ma au maia e mātaio. O le whaama mawhalawa ia Yesu i lana la unga i lunga o le maunga, e whaata tautonu i le mālo o le atua. A o le tele o ana o onga o lo o momoli mai ai, e whaata tau i le itu a inga o langa mo o mia, e tatau o na ola ai le tangata whaatua tua, ua i totonu o le mālo o le atua. A whaalongo ma whaatino a onga Yesu, whai mai Yesu, o oe o le tangata poto. Ua whaatusaina i Yesu le tangata poto. E pei o se fale ua fausia i lunga o le papa. O le papa o le atua. O le mea mautu. E le mā lue lue. Whai mai le tala a Yesu. Ua tō mai le timu. Ua sau foi tā whenga. Ua angi mai o matangi. Peitai. O le fale o le tangata poto. Le tangata e whaalongo ma whaatino a o ngā Yesu. Ua le pa lava. Aisea. Awa foi o lo o whaatuina ma whaavaeina i lunga o le atua. O le atua o le papa mautu o lo tātou o la tanga. Whaalongo ma whaatino a o ngā Yesu. O oe o le tangata poto. E pei o le fale. Na fausia i lunga o le papa. Sau le timu. Sau tā whenga. Angi mai matangi te tele. E le ai ma se mea nā whaina. O lea fale. Samoa ai. So se whai ngā mālo. E whaalongo ma whaatino a o ngā Yesu. O se whai ngā mālo. Ua poto lana whaautautanga. O se whai ngā mālo o lo whaavaea nā o onga. I lunga o le whina ngalo pa ia o le atua. O se atu nuu, o se e kālesia, o se nuu, o se ainga. A oina pesi mai matangi o le neiola. A oina sau tā whenga. A oina mamawhati munga. E le malue lue lea fale. A wā o loo tū i lunga o a awa lofa o lea tua. I le nei fo i aso. Ai a pe a se i whaia oe matangata poto. Ai a pe a se i e whaatino tasi ia le fina ngalo pa ia o lea tua. Ua tātou whaalongo. I le tele o le fina ngalo pa ia o lea tua i lo tātou wola. Le loto wha ngalo, le loto le lei, le loto alofa, le loto fesoasoani, le loto mama, le loto e anga le lei i so se tasi. O le o langa poto le nā. O le o langa le nā e mana o Yesu. Tātou te whaatino ina. I aso uma o lo tātou ola. I le tino, mawhauwhau, maleanganga. A o ina pesi mai matangi o le neiola. Tō mai le timu. Pē sau tāwhenga. E te le mā lue lue lava. Aua, o lo o whaavae lo uolanga. I lunga o a awa lofa o le atua. O le papa mautū lea. O lo tātou o la tanga. Whaalongo ia. Ma whaatino a o a onga Yesu.
ona e ola manuia lea. Tātou te tālu. Lea tu ai. Whawhetai a o mātou whaatino ina lou alofa. Ma lou whina ngalo. O i mātou o tangata poto. E pei o le fale ua whaia i lunga o le papa. Anga lelei maia ia mātou whi au mga ruenga o le nei aso. E tonu ma lelei ai mea umma. Lou laf swafa Yesu, lo mātou alii ma lo mātou whaol. Ua mātou tatalo atua i nei. Amen. In this update, a big leap in the preferred Prime Minister poll for incumbent PM Chris Luxon. The national leader's up just over 4 points to around 23% in the latest Taxpayers Union Courier poll. Labour leader Chris Hipkins is steady on nearly 20. Party vote projections took a tumble for Labour, landing under 28%, down nearly 4 points. With National on 31% and New Zealand First and ACT on a combined 16.4%,
The coalition just clings to power with a one-seat majority. An Auckland police officer will be sentenced on one charge and have 8 withdrawn, following a review prompted by the Jevon McSkimming saga. Open Justice reports Matthew Rogers has pled guilty to one representative charge of possessing objectionable material for offending between August 2023 and October of 25. Kate Rickard has more. The 59-year-old originally faced 9 charges, but 8 will be quashed. He was one of 3 officers charged in June after an internal review. Our newsroom understands a second Auckland police officer was also due in court today, but will instead appear later this month. One of the teenage boys hospitalised after a series of violent events unfolded in Auckland's Epsom on Wednesday remains in a critical condition. A man's expected in court today on 17 charges. Concern for Kaitaia, with more than 40 jobs lost in a Northland mill closure. The Dukin mill is closed 2 weeks ahead of schedule, but remaining staff will be paid out until August 21. It's the 7th timber mill to close under the coalition government. Workers' First Union organiser Marcus Coverdale says the loss of employment is already huge across Northland. Some people taking their retirement, others are able to cross-train and go into other employment. Some will be unemployed. Unfortunately, there isn't a lot of work in Kaitaia. That's news. In sport, a number of Silver Fern stars are in talks with the UK's Netball Super League clubs as the wait for a confirmed domestic competition for next year continues. Manchester Thunder coach Karen Gregg has revealed to the New Zealand Herald they've been inundated with current and former Ferns making contract inquiries. A South African rugby great is predicting big things as the All Blacks prepare to kick off their first series in the Republic in 30 years. Former Springboks captain Jean de Villiers says the test matches will be a true yardstick for both teams. I think this will be even tougher than a World Cup because playing New Zealand 4 times, having to try and beat them 4 times and vice versa for them, I don't think there's anything tougher in the world of rugby. A e fia ilo pe ono lo fia lo fale ilo lunga. Si akilo fanua i le Auckland Flood Viewer a le Auckland Council. I lunga o upenga ta whailangi, si akilo toa tusi pe leo no a fia ngō fielo mau tai lo longa. Talanoa ilo ainga I me whai pe ama mawhati munga, wha ama mama tewo tua maota, tātou te le pōlea le tau. Ai mawhai una tātou sa uni mo fisuia I ngō winga le tau. O lau sa onga le mu I taimi o lo longa mamafa, o lo o yo lava lima. Tālo wa Samoa, wa ule nei o kāsu ti alu, a wale suia le ngila o le kio. A eva mai ina se furu lima iwa kolu a mo Radio Samoa Vevela a
son so mai ine tui mai oile speaker. Ole masta rappe fiste shaki umata ina. Ole aufa ile le maloro tata masiva. DJ Gianne tuma mai oise Fiafia. Rappe son so mai ine tui mai oile speaker. Eva ne chamo le fola si fiste shaki ole fa ile I akilano. Sausa oma au mai ai no wo. Ole fola si fiste shaki ole fa ile I akilano. Sausa oma au mai ai no wo. Eva bidu talo channel tulai tasile na wa winatu tatu tala fule ngana Britania pede fa fonga ba yeli tatu wa tinu le ne fu taimele oli ya la ngata fu ileo si fa marsi au fa le nganga na mo tatu pe na fa fonga ba yeli programe lu tau ya e tu na tu mo tatu u malava mo le ne fu yas fa leile te walunga tu ile tatu programe na lu tau mo le ne fu yaso ai fa malu fa tele tatu wa tinu le tali ai no ne programe fa le nganga ya nga tele le mo tatu ya wa fu tatu fu la ngam tatu sabalinga mal tatu malulu inga le ai oka pe feri sa wal malulu ale asata mai Samoa ya a ole wa tala tatu leina a fa pe feri mo na yolo fa anga fu ile mo le sa tama ya mo le bono te vala mo tatu telefoni tolu fit ta sidi ma tolu when tatu lo fa anga mo olo ma fu mo tele ona yo tatu pa anga me se tatu ainga le olo ma fu mai Samoa tasi ono tesi mal tasi famo nga te fo ileo dunga tatu Facebook mo dunga tatu YouTube ai mana o fo ie fa emo mo dunga tatu Facebook mo dunga tatu YouTube ia ka ngore fa emo mo dunga iolo fa nga pe kalia ma fa leo pe fa pe wa de la va fa leo lo fa nga sio kama alo tatu leina tolu fit taslima tolu fit taslima tolu le tatu telefone mo alo fa nga esko kama o fie ke la lai ia la fa longo ma ia wa le fo se kupe anga mo dia tolu fa nga yo la nga lai la fo no le vanga le Samoa ka un kalse fuanga ile ko fa ngo fie o le pensingi ka fo le pensingi la ko ke lo ko le mimi ka le pensingi o tara le mele o tara o kai ma ka ukia o le pensingi o tara o si kai mi ka ke la ko wa ka seki me wa pa fu la mar ko ka la mo wale lu ka la I va fa lu ka la fi se funu aka ko la ko si ke mi ko ho fu no ko ka la oka olo ka unu ngale kula ai va venga kula ka wa ka me ia so sa ia le ai men ka fia sa ngi usila ka lu yo ka fia pa e mo ka fia ya ka la va fa ya o so le me de fa sa tatu we no tatu le na talofa ka lo fokia kia la lo mo sai mai em fai tu fai la lo tala au fa mo le moli kai fo iringi kula wa mo me le fa ngoke o e fai no lo fa anga Samoa ia ave lingi as faraile e moli a koe o lo fa anga uma le ainga Samoa le pola le ainga ko inga I Samoa I manono mo moli a kule le a foilea le fa manga inga ole asotama ia volengi kupe ole kele ole makoma mele fai ai umale alo fa kumo o go alo fa ko inga mole ainga sa muli pola fa alili muli pola ai foilea o I folingo siko inga wa ngalo ya ka ika ia alo fa uma kwale au sa muli pola o male ainga lo kinga aingo so kinga I apo I mangongo I apolima alo fa ya o I folingo sikenge
leva aso le koe whailoa ai le ngalo o kou le maku whaamoe nga a koa o le aso tama ia kou mauangi mea alo fasiri nga lelei o mako ia e ui la nga kako vala ia ai le ngalo kua o kou e manga kua pe o kou I kalosanga whai aku pe mo o kou ia so uma ia mole aku foi alo faanga lo ainga I le ainga le sa o I foi ling ole ainga e wanga lo ia ka ikale ling ole ainga lo fa kia kalosanga ma apelu ia fa mangia kule asoka mai o ko uma ia kuangangu so anti ia la makia ia lo fa como o ko uma ile ngalo o ko ia lo fa anga ia vakuia ia mulipola matua o papato e fa kai mo lo wa mango kia mangaia ma lo fa tai manu fo ne yaso ia manu fo le aso ia se fo ia talofa ma lo se fuera tranquitia ia sa no mo lo fa ngai na yu ai nga na yu tamai Samoa ia e mo na mo le tolo fa anga o si o tama si o tolo pele lo Samoa kama malo man malo ti mo se venga su ia fa manu ya tula sa tama ia ma se fo ile fionga ya tole afonga su ia o tama o malava si o matou a inga I fala si o metatisi ia ai ma se fo ile tama o ma le a inga tau tonga I tatu paitea ia manuia fo ile sa tama na yo matou a inga o mai sa fotu sa vai ia fa manuia atu le sa tama ile futalenga tia manuia te le ala sa tama fa ftai mo le avanoa tai Priscilla lo fa atu ia le o avano pel tatu leina tolu fit asilima tolu ia fai vanga pe ngo fai aku fa emo manga yo lo fa nga fu ile I lungo Facebook mo lungo YouTube pe fa pe te mana utango fa leo yo talofa alo tia ia malo sai mai o awama ia mo ia fa fe ka ia ia kau su aku o val maludu aya ka fia puru se para que é o maludu o sulu vai fa mole ia ia momole ko anga yo walu fa anga sa moi I fale vai fale la kai si o ko anga ia ya fionga ya salu pola fionga ya nai pen ia man wia kelele asisa o tama mo o se tuanga ni pelu malie paunga si me alo fo fainga mawa ku ia o kelele makivo ni ia man wia lo aso tia ia fa tai sulu manu yo fliaso talofa ma no soi fua ia sa no mai ia eu kai fia mon muria ko karo pa nga si pa mai Samoa ile au le ia le mo ia o yo kamao uki hongi I faleu manono ia o le champinho le o que fongo le vai no le sapo ia o ko inga que fongo le vai no ia e muria ko ma ko lo fa anga o la fa anga ni sila mo e tama ia se kai mi ga ko felo ai ia o tu ma pele lo fa ma anga le o le tu e lo ia que o kama le o la a ko ngi lo wi was fu ia a ko lo wi was fu ga ko felo ai nga ia manuia tele alo sa mo le yasu ia alofa tai ia manuia le yasu talofa pani afkaya tia mo la vangoa ia ia ko ia fa mangia nga ia mo le aso kama ikama umon ma ko inga malanga ku ngor fa le mal fiet ka ko inga vai punga ia mangia le sa kama ele skupe ko evakua na buko aku mama kupe ngor fa le mal fia alenga kaile kama umon ma ko inga vai lele lufi ia ma sak ma o I palauli manguia la vale sa kama fa manguia nga da pia felfani lo ma ko fa muli aku ngai New Zealand afkai kele lava ki ala kele moe tai fani mo fo ne yaso le sful fitu minuto te nei ia le tu la tasi aso sa ta mamol tatu atino Samoa e wapi si fo ngai ki ngari ngi aso sa mo ngi weekend e ta pena ia se me alo fo mo nei tina ele ai si me si de unha karua tina au tu fa fonga mai tatu tina I Samoa ia la le si me si do tau le ia si me si ke fa o ke unga ia ka penga tatu
ia ai ele tu hai ale mortina o langa o tatu tina e manga o ke ko inga e ke kama langa o mere le ai e fe mere upo foilia o le tamale le e o tua ya ai yuri maliti na le a sa lor kama i dum makwa au le o kingolo ngolu ba nga ye fe nga sikai di o ngala ile sa kama o inga penga fe mai o fe silinga e o inga penga yo ai foi se o la o le akanga ye ka pe per ko do le aka yo ai foi se o le aka lang ka penga o lo ya ko yo ai vale manga yo fe nga mo le sia fa lang o tatu tina e le tio foi le upo foi le tapena fa fine to anga e ta pena fa fine to anga o to faiva mo to tiu te o me fai to no ainga i or kamaia e fanga ruenga e a kuidem ele or kiu keltina e ta pena fo ilia e ta pena fa maoni fa malo to ile te o tina e si me sido na ta u le fia ta ma e mulinga mai e mulimuli mai ani me alofa ai va ia tu ta ma la fia o tina eu fui le ate o tama e muri bangi me alo freaking amre fanga ale va que kinga nga ki fia ai lo le si me alo fa u mo yo kama wala fa u fa pe ai fa fia o la wole va ngal sino ba ku fa pa o ko fa ka yo wole va ngal sino ba ku e kinga ole ai nga ya lo ka la u fa la ma la langa le pe ka pe nga ma la so ka mari wa o mo kinga le ka pe e ri fa ko ka pe nga ngei Inga ka penga mai hale makanga kausanga lai fainga ingo folo makui Samoa mai e pole ase me alo fasio ko ru la sa kama la lai fa per il kama ai ola la langa fala papalo makue ku la mbuenga ai le ai ola la langa lo makua ia saude su nga fala le va ku furkala saude su nga ko nga le va ku se laukala lai aka kala lo mak ile ko inga fo ile la langa si on ko ru ai le lo ola ta pena mali e ale lo matua Pako ahau ora vai asonge fa per kala lo makua ia kao vai nyu se vai mo umi pe o fi o vai me ngai wa maka o vai ko maka nga ma veke mai ko lo fi vai wa maka o vai ko maka nga ma vai mai ko ia saula ia wa ke ila le ko inga fo ilia le vai ko e se le fo fusi da ko lo makua wa vai re ke o fa ku pe ai ke ula lo mo nga mera ke o nga fala o mo le tina ta pena mar fa maoni yo e fa moni atu ele sa ta mai tama o mala vol tatu atu no Samoa au fa fonga mai lunga tatu po klame mo moli atu lo fa angar Fiafia Mai ma tau tole radio Samoa ya te o ya mau sa ta manuia ta pena Fiafia la sa ta ma le ale me wo fo ia le tu le nei tau sanga ya te o tama ia fai le ma fa moni yang ya veo se vi ingo le tua fai ma se vi ingo le tua ta penanga mo tama ya fa pe fu wa o maringi kaimi wale ko kusala ka penanga wa fa ilangi le fo la ngor kinga a wa ngof ko kas pile wa ngof ma ko ma fa fu ile si ko rua ka penanga pi onga iai ya wa ya ku disi piko wale sa fa imari kinga wa le va ya ku disi piko ba ka le lo ma fa fu ile ia ta penanga la sa pe wa lo ma fa o le se kinga sa ka penga oi al fesili Oila ko ka penga awala ti toi ma fau ai tango lola o fai le tiu te le tina sa fai ia te oile tau sanga le te apo tau sanga fu ia rua mafuka Longo winga tango lola e fa pe ia nga luenga le soko runga fai nga kango a udi lo o fula sa kama ia nga luenga le soko runga fai o fela kai puki la so sa kango la o nga yo ia o nga ke lo fai ya uma ke usu le kai o fo ile lunga fo wakang o ile wa de si me ring fo wakang nga kango lu marko fa ia ke ala le kai o fai ke fu ngala au ku lu longa ku ma ia pe ke kango fo fai lo puki fai lo pankeke fai lo pankeke pe ko fa la fa apaka ia maroi puki ke sa fa ia le udu olong kunga mau ia bai ai lunga ai bai fa ia le wo ainga o ha o le sisi nga fa ia puki e wo sa we kai ki fa kasi lunga olong kunga mau ia ke ke len kau de wala ki e ai ala fa lawa ma e hingu yo loi maka e wo ka fe fo yo olong kunga mau bai ia le manga ia ke nga ya lu le loku sa olo wa lofa le nga ya wa misia ya ke oi misia ke nga ya sa kama usa la wa de ingu lo ipuki nga fa yo wa ingu yo lo maka wa kangi
wa misianga ia wa ri lopo le ale me da fai ia mai kango va au le ngo susanga pe susanga ri ngo lo ko lua e va sana o le tutu salingi kau sanga e se foi la ka penganga wa ngo fo mai ma fau foi le o la o le au dingo ofu ia o le fai ngola o pinge ma ke fungala au le kanga o le lopo ai a faia ia alwa moku le ngola fala o le pe wa kanga alwa ia ko ingula ki ko ai le fala ia fai o le sa fua mo ringi ka usanga o le lopo fa fianga ai le fua mo o le lopo fala i pe saka ako vai ai o ma fo ngolo wa lo se ko do wa di lo pe saka pe falai pe ai ako fo amo i oi pe fo amo ka kama pe fo Zala wa bisia se o ko ro ngi ka usanga i le ai o se ko kapenga ia le saka ma ia nga sa urola ia le fale ke ngofo ai mai ka ngoku yo ofu ia au di fale le ia wa e va ku ngo le ile wa le anga le au di wila ko la ku amele au di malala lo makuela vai kai o ku ia le malala ipu ia wa ka ngofeula ia makapili ko fa ola male malala ia asa fi i o ka mafa fu ka fu ile yo lo ko mafa fu se ko ko lo fa ilangi fo la ia fa pe osana ia wala wa ya sana ai le sa ai le fa pe ke luongo fo ma alisa e va ya sanga fa pe alisa nga wok ia alisa ai le fa pe e o ki alisa e va ya susanga le so alisa Kau kai le audio le asa fala ai ia la ka la ka ko kolinga talofa la sunga tia ma lo se fo monia tina o mai o leuli yo mania fa stai va la sunga ia le ia mo o fa anga ia mo le fo wale se tamale ainga na yo utama fa le anga le ia fa pe fo la sunga o tu mal fo nei nei ja yao fa mania to le aso tama i la sunga o lo tu mal fo ia toi fa proponi sia se stele moro so fo wala tu fa pe le tio ia fa mania tu fo le ia se tama o malago al matu e kale sia katoliko e papakura ia fa stai le tu ni le nei aso ma tango fie o mo o tu tama ia e to o male lo tu le sa wa fa stai le tu le lo famela ngale wa mawa mai o to ne ya so Fiafia mo o to tama o mawa le so tama o le vana lo tama ya te fa mania la so se tama fa mania te foi lo sungo lo tu le foi mania le sa tama mawa se ainga Fiafia wale fa na tuino le sa tama le sa e fa stai la mo le avano tia mania le aso apena foi tina ya se tama ya tai mo fa mdianga mo fo ni yaso ia fa stai ya so foi ya Tabele wati le walos fulualo minito te nele tu la tasi pati ta eu momole atu ne alo anga ya na ilo matu ole ma tamata mai fa fon ba tatu proclame tina ya kaisa masi ya ona ali e pe Paulo a pe fo tina ya Luisa ya o mai asi si matu tina ya Selafina ya família tele le tua tama uma labo Samoa fa tai fatalo vatu nisi ne o tatu pa anga balu se família ya tanga loa pa tele mafta mai ioe puna o fai e quasi fatalo vatu tatu tua Mongolia to lo fa anga família ngai nai tu ngane ya manai o kaseni puleia ya matama uma labo se matu no inai puleia sala tingi fangu pa tele mafta mai fa malo fo ya passa ulupoao Valor se formaria. Nika fatalo vatu nei vai ngaleaso fa malo fo i reuso ya Daisy. Alo vatu para moria nga luenga Rose. Ya. Leje si sauce de kambang i Rose. Ai fale lei Ula fala fatalo vatu. Malo la vale.
Au te mai lunga tātu tautua, tātu woi whamorianga, talofa. Talofa lau, e onga titia. Malolo se on se mai, ia saunoi mori na ro whaanga nei tātu tamai Samoa. Ia, titia, e ka moli ato lo whaanga i le. E utama ma le lato ato tama le nei waiaso. Ia te onga ia ngā e olo lua tolfia, ia me se foi o le ainga li. Ia, manuia te foi lo naso whanau le aso te pulu, pe ia le aso sa foi dea. Ia, me te foi o tama umasua mātou ainga i pale vau. Ia, pui pāmwhanga malo, ia, ma whalunga sa vai. Ia, whamanuia toi le a tata mai lau whionga lo tūmai foi, manuia tele le iaso ke tia. Tai, manuia whane iaso. Whaftai. Ia, se fua talofa. Talofa tia. Malolo sai mai tina, se lo mai, mon modelo whaanga nei tamai Samoa la tua sa. O le wau o ia kia o le whamanguiang. Ia sa o le leitina. Ia whawhika ia kia mo lo ua vangoa. E se le makango fio le whaalulunga ku foi. I lau sunga foi ngai kai au le makango fio lo si ufofonga. Ia e mai se foi o lau whaasoro ngai lungo lo ua e se le maa ngai o kirokiroa. Tai. Po a foi ni mea sa ki ngai ro kam ma fau malo kaloko ngai aso o wakilia o manga mea umai au le mai o lau sau fai mai le ki o le ngai kai au. Ia alu roi wha manguianga i Samoa. Ia. Wa le ai mangi kamao mako ngai ainga. Ia e wha manguia kui ngai o kāsengi kamala i Samoa. Ia ko maua se aso kama Fiafia. Ia lo fale atua ma wha manguia aku ia ke o ko uma i win kako ngofo vala. Ia lo manga kua pea o ko kalosanga. Ia lo whaanga ngai avaku ngai alu isa. Male a inga ngai Chapel Town. I stamaki whawhika ia tia malo ua vangoa. Tai Luisa. Tāto i fua. Ia so i fua ia. Luas pui papalito tia le tūlai tasi. Ia sa tamai Samoa a maua le saistu. Iwa kole mela le mana iei mo le leo le atina. Nai mea whawhanga fui e pio le moa. Ole pua ngai pua fu i. Ia wai ale le ia kamanga a ele misi ai mengi o sautama. Or kamanga a vela mai le umu. A lava le muru au. Se muringa fu iangi ku ka fou ia o mai levo i temi. Ai a vela mai le muru au a sa waila mar kamanga e. O sais tu. A fa me malo makua. Ia vai mar supo mo ngale ngawa o vela male ko inga nga ese ale mo kumpa ko inga. Au si mo ai fanga ia inga e fa supo makako. Ia vai le manga ia. Ia nga mai alo le mo kumpa unga sko inga e kausami ura sa ka ma wale mo si ai nga ngai fanga ko fa. Ia nga mai alo ko supo mo ai wa mo a o ko ia le mo kumpa o le mo si ai nga su nga. Ia wai ne kai ko su ia wala. O ia ko su ia nga wale vanga nga su le fa idonga nga le vai. Sa nga le nga fafanga inga o fa idonga pa wai. Wai mang kua foi ka ku ia sola. A fa ngiri le fa idonga ko lo makua foi. A le pu ele mo nga fa pa u le vai. A le fa pa wa. E ila le fa idonga le si ai nga ekipi na le vai o le mo kama i vai pingi e me pingi maki u foi. E kangola lo makua ki. Ekipi na le maki u le vai. Ia kama i vai ngai fa idonga nga mo. Ia fa pingi la le kula ka mo fa fanga le ainga. Ia nga la kula yo la ka mo nga kangolo makua pu. Ia vi se le pa wai. Ai kipi le vai. Ia ngolo ka mangu ia ka mo ki wa vai mu se mo. Se mangu ka kango kwa kipi le mo kipi le vai le mo ia vai mu. Yo, ranga kelo foi ka mo ila sola. Ia ku ngi ki wa vai mu ku ka mo ni se fa le ma ia ve vai. E a fai donga nga fai e lo maku la vai kai mai se ala lo maku kua. Lo maku kua nga le ia ele ai lo le pa fu ide fa pa we vai ia nga le a kwale mo. Ia ka ngo firola ia lo makua ia mai ku ila lo au ia ku aku fa pengi le vai ekipi ia kipi fu ide fa ilonga. Ia ekipi ala ia nga lu ale si mo la walu wa pi vai e pe koru ia kama i me fa pe o le vai o le mo ai u mi nga i duma. Ia nga kipi la ia nga lu vai lu ro la ia ai o la vai ke mi ka ke mus wa ki o vai mu ku la ka mo. Ia fe lu i lo ka mo ma fanga pombu ala. Kal kol wa nga ngo fa e fa fai donga mo ele lingi ka mo mo si ai. Bese la le walo fa tuai mo le tatu what no. Ia nga fa pe fo yo vai kai mi o lima fa nga vari uro mo.
mangua ka kangwa wari lu la kamboa ia ngalu ale ai fa ngal ko fa ola mo ngale au highlight mari sigo ere ko mo nga maka ma ko ngale wa manga sele fu maka vai ngale uli Melissa male vaili ka te moia la ai o loi mata o ai o loi mata le tautonga le nau o mai le asa tama Fiafia Mai tango fiel Melissa ia molmole tuelo faanga ile tina ia folole sala fitu se fulma le valu tau sanga o lona seifua ia inai o tara faftele tueni tau sanga tele fo ia to ile tina awau tute mo faiva lo filima pe ona fanga i mo itono le ainga i mai se foi ia o le kalesia o le talo ia ina ia mo pelo malosi vai se fa malo longa le tua ia oi ya awali fa wa wina o nga wenga ya olo fa anga bon mon mai tama ya salam no falo mai so ai malava ya moni tele luga se fuatina folo le sala pitu se fut mal valu te sanga lo se fua ya le ina te sanga tele o ya fo ya oi
le fai ungol le vai aso te fifie fa felo il tato tenu ya ma o tato walo fo ile aso te mai le sa tato por kalambe le nei ole a retole ola mo oi ole mo multimo te luot fa upe valu fa pe ole nei olo umanao ia tatalo o tane I mea umalava ole upu mo oi te mai le aso le nei ole tama tatalo ole tele io o afianga le lei olo o ta uai mene yo tamata talo ele ngatel twispaia ai fa pena fo I tala fa solo pito le lalulangi I me tupu I tama la to te fa ta ual mene ole o langa te talo ona ole tama o taia po o uluia o so o se ainga lava ole fa tulangana pa ia le ale tua e olo ile twispaia I mene yo ainga ole tama ia ole ulu ole ainga ele mafaina suia le faatulangana le nei ale tua e a fua mai maunga le manuia senu fa pena fo ona fa pea e a fua mai le tama awa o ia le ulu le maunga o le mea mawalunga fua ia I tala manuia ai no fa pena fo le tama o le tumutumunga le o le ainga a manuia le tama manguia fo ile le ainga ringa e a fua mai le tama o ia o le source po o le puna o wha manuyanga ka unga vea ma puna o wha manuyanga awa ai le efesolo mta upe lima fa upe luas full tolu o lo ia fatulangana le tua fa pea o le tane o le ulu ia o le ava o le ulu o lo fatatau ile ele o le pule ai o le source po o le pongai fa mai o le ulu o le pongai lea o le tane o le pongai lea o le ava ngisi upu o le tane nga fausia mai ai le ava fa pei o ke riso o le ulu ia o le ekalesia fa pei o ke riso nga fa ngau mai le ekalesia ona o Yesu ringa o le source o Yesu ringa o Yesu o le pongai o le whaamanuyanga mo le ekalesia awa o I nga mafua mai ai le ekalesia fa pena foi la le tane o le pongai e pa ia le pongai a kakau foi la o nga pa ia ai ma le ava ma le whanau pe a seki le tane so le upu foi la le sona mo o ele aso nei tama e tatau o nga pa ia le pongai awa foi la apa ia le pongai wa pa ia ai mai si me uma malala fa pe o le tina ma le whanau o le sona o le whenga inga tuai a fa pe ke wa ai le whenga inga tuai ta ma e ke ilo ai le io o mai le system foi le o whainga taulanga o si taulanga Israel e ke wa ai o le tama o le o si taulanga le I tonu o so o se ainga lava e whaatulanga le tu o le tama le ngata o le ulu ai o le osi taulanga o le whaatulangana le nā le tua le isuia lava a mataala la le tama awa o ia o le ulu o ia o le osi taulanga o le ainga ke loa e pāleni foi lona ainga winga la le upu mo o tama a su ese tangata le ainga kaunga makala I mele nei o le tō anga te talo ta ilo ainga le talo fa ma ite fa nga lo tulo ele o kinga o le tama lava o lona tofinga o ia o le ositaulanga I tonu o lona ainga sa ia le tala no fautau le si e winga I le tama loanga ngo ia Sir Thomas Epney o Sir Thomas Epney o le tangata I longa I tonu Pertania na ia le taimi na kofia mamalo ai e vea mapule no ma meia o le no ule pole ai o le tona o le meia o le city ina ua tofia la kamalo o se tamalo tama I te tono se ainga sili lona whaatua ina lona ainga o ngā se tama whaamaoni tele lona o langa tatalo ta ilona ainga iei teimi tatalo o ainga ai te ua manu malo ia Thomas I le tofinga leo le meia ia o ngā saunia le tupu tamaita ia le ainga tele lava whaatasi mo ofisa le malo e whaamanatu ai le manu malo o le li leo Thomas I le meia po o le pule nuu o lontona whamaila inga ua whaile ainga tele lava I la fiafilea ai ua o I le taimi tatalo o le ainga leo le li leo Thomas leo avea mamei o ngalu leo Thomas ua excuse o ia pe whaangoi le tupu makanga kama malungei se I anu singa kaimi
o nga ua o le taimi tatalo o lona ainga. I o ngā lulo lea, ua whaile laku kakalo o lona to lua malan whanau le whale. Uma le fon tatalo o nga koe fo i mai lea to e whaau au le celebration ia o le whamanatuina o lona to finga pulanu. So le songa ta ua fo i lea mo tātou ka whewhe ai whapea umalava ta mā umalava o le atunu. O ngi ka mae ngā lala i latou e tai o latou ainga i le atua le tatalo. O le unga. E le ngata ina manuia le ainga, manuia le nuu, ai o le a avea le atu nuu ngeo Samoa, o se a kungu manguia, a wawhai mai le tala masani, e a fua mai maunga le manuia o se nuu. O maunga e mawhai o ngā avea, matama, ka maa o le sos ia, o wha manuianga i to tonu o tatu ainga. Ia manuia le aso tama, le nei vai aso tama, ma ia i loa e tā ua lo to finga, o oe o le puna o wha manuianga, e wha manuia kwai le atua, ma manuia ai lo ainga. Le tua, wha manuia i tama umalava o alo atu lo atu aso tama, le nei vai aso. Ia vi ia lau fio, ona o Yesu. Amen.
E oi nā vivi ia tuia i le li. Ia, o le pokalame la reto le ola mo tātou le nei fo ia oli pere whaafonga ma iai. Tawalunga antua ili le tautua mara unanga na le sunga whaafangenga ia la whae le kopa. Pe ona tawalunga antua ili tautua mo tātou. Ia mana ia te lele. Whaamarisi au mo tātou tama. Whaapitua mo tama i Samoa. A o lea fui e whaapitua mo tātou tama ia. I nei New Zealand ma Australia. Tama uma. Tama malawa o loo o mai e whaamalosi lea mo tātou. Tama ia au ngā fo ili tau lea mo tātou. Wa vei tātou maulo a inga. Wa vei fo tātou o tamai tutono a inga. Ia o tamai tuno e kālesia loringa. Ia tau la mua tātou se manuia i tātou a inga ma tātou whanau. Ia ai mese fo ia tuno ringa luenga lea tua. Tau ina anga lelea tua whamuri atu whafunga mai le tātou wa tunu le fo iaso. Ai mese le upu whafola lea tua. Pe ona tawalunga ili tātou pokalame maneva yaso. Iwa minute talo le tula lua, tali tula lua. Pata si mai fo leo le fionga ia le tua whai ia whanga mua se manu Francisone. A wari wha o wina le tātou pokalame si pa ista imi le Fiafia nā nei. Sala tingi whanga whatalo whatu manu ia tele la sāta mā. Ili whai au ia Jason Yose Tase. Ia inai whare ula anko sawa inaya. Simeona. Ia maprada palu le welu, alofaanga mo uto umalawa mai pispena o se talia. Alofaanga mo uto moni tele asata ma soa felice, pata alofatu foi. Tala vati wola, pata alofatu tata pokalame nei te melauli ma alor se fomanuia. Pata alofatu ia se lau ainga, ma alor se fomanuia, ma alofole mafta mai lunga tata pokalame, ia pe ona iei tatu e vaivanga, ia pe se fole tatu tautua, ile nei yauli. Mata a Paulo taurunga atua se tautua masaunanga malimalo le tātou a tino. Pafte tele mo le tātou maftanga. Ile leiva yaso atua. Pe ona mafuta mai ai mai la wala songa fua se e pa ia mai le nias faleile. Malo te talo, malo fa malosi. Malo fu de mafuta mai lungo le pokalame le Fiafia Mai. Pe ona ila na tautua yaso te tasi. Awale ngalo le tātou a tino o le aso a taiao. Ile taiao a taiao. O le afa ia fu bawa le tātou chairman pan le tātou tuatu si masani. O le aso a taiao, ia e fia tau sami se chairman pan, e mai kua tiu salonga pengu, ia nga e wala au maile le tatu telefoni le olu a tasi, olu a wha, fitu wha alua i vitolu, olu a tasi, olu a wha, fitu wha alua i vitolu, e maua le tatu chairman pan le aso a taiao, au le aso sa, e maua le tatu pani popo ma le tatu sinamongi, ia ua lava le iputi o le marulu, ia ma kau kipi ele ai kau sami fu ile ai mamafa, ia e popo singa me ai mama, ia au fu ngi mamafa kele, ai fa mama lisi time, o lono winga le aso ataiao, ma wala le tatu chairman pan, le aso ataiao, ta walunga se tautua masa unanga le ati tia le nefi vanga le uli, mo le toile nga fafte tia le lava sa molo atu nupele,
ina i tama ma le tina matua le tapo inga le ngata fo ile lo finga luenga le tua fa taimo le tapo inga nei vai aso atoa ya lo fangia le tua fa manuia te le lava le tua ia te o tou e ala i o tou faiva mo tou tiute pe ona fianga iai fa pia fo lo le tatu watuno fa taimo le tatu maftanga liva yaso pal tari ina fo se lo vai vai te te lungo tatu po kalame i o tau mo fai lava mo modi sine ata ia watu fo ina tu alalo po kalame mo tatu ya wala vol so longa le ma manuia ai o tiute manga luenga lo fianga ma tatu yaso ma le aso ia ai le tatu lunga po kalame titia ile ia se ato toa ia i tiute fo ma faiva sa fianga iai e poto ale tautai ia se ala natu yama ia e fa maulalo te foi tatu watuno le ase ngana wale tauta mali le ase ngana wale wala bale pa o papa le fa fonga ia tatu fa tafi ai ia wa wale tai fa mangalo se le vai to ona ai taria te tia mo pakala me fia ale fifia mai la o tautu alalo mo fautuanga to e mati ai se unanga isi taimi o moa tatu fe le vaso fo ia e manui ala wale fa inga nei vai yaso manu ia foto maftanga ma to faya fonga mua ia fai malie ia fai vale nei yaso ai mese fai ngol vai yaso so i fo mai manu ia o fia tu factors iona nonga to pe uma ai asa tu pese fai pai ponga Billy Lighty po oso fale motu o le Trust Finance Mortgages ele ese to tonya lato brokers mana au no le onwa o falo lua onwa lua tasi betanga iane ile trustfinanceMortgages.com e ya inga fa pitoa Trust Finance and Mortgages, finance solutions you can trust. O tau sa ili se sa mo lo ainga. Po tau sa ili sa masinin tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu malau ta avale, ua e malie atu atoa. Talia le titongi vaiaso, lua vaiaso, pe maasina foi. Tu atoa lo whaatuatuanga i le kaseti te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Mom, Dad, asia e te lua pisa so oi. E fe e alu so oi ai, Mom. E fa alu ai tato tupe. Wata le lava. Le lua misa so oi uluma. O masini poka. Ua mafu ai le vevesi o lua. Ai whaafafunga fo'i. Wala aule au nanga. Ale mapu maya. Ili o valusulau. Lua tasi, lua. Tala no iai. Paaso le mu iai. E mawai lo o lua fiafia. O valusulau. Lua tasi, lua.